Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lazima ureshelwa namo wanono. Lazima rimdenize salamu nyi tukufu zahanyu. Na humdjuliza nukaya ridjuha wanono, kapvatsi tabu itsuka yontsi. Sha ngaritsaho ze samaha zahatru za djana mercredi. Kumwatsori wona harumwa ze écran zinu. Uka djana rikana hazi zindru djina zatsuruhusu rindjie harumwa ze plateau zetu. Onge apvo leo, jeudi, maudu vendredi, insha Allahu Taala, ngasi ndasi nanyi harumwa ze plateau zinu, haho mwambiyani izo mzidjuwao, ya ukaya ye handani, ngasi Porto Mayo, Porto Mayo, yo nde ligne 1. Porto Mayo, yo nde ligne 1. Ilo karibu ni ambassade de Comores. Opashe ligne 1. Opashe ligne 1, ngoso wontsi Porto Mayo. Le 6. Yahe fête nationale, yahatru, si wa Komori, si wandru he diaspora, haina pvahanu rilio pvanu, ngaridjo harumwa e mardi, mardi ya 14 heures, wa ambassade de Comores, nulo dahu lahatru, ridje risherehi e fête nationale yahatru yahe le 6 juillet. Apvo nge apvo, yeni djo kaya nge oharumwa ye ligne 1, ye métro ligne 1, direction La Défense. Nguso pvontsi Porto Mayo. Yatsahe ndzia ya hwenda hunu ambassade yahatru. Ketsi ule pvanu, harumwa dakika 5 mndru waswili. Rudi rimwambieni tsena ya ukaya le 4, yo le dimanche prochain, le 4, ngasi Place de la République, e manifestation yahatru ya 190. Ukaya djana rikana manifestation ya 189, juzi. Apvo leo risa ritimizi ye 90, 190 de manifestation yalo Place de la République. Ngarimhutadjiyaoni izo mlingo dja mwezifanya, mzifanye, Place de la République. Riwonane, rambe ezilio mbi, nezilio ndjema, ezilio masiwani. Uka ze ndjema ridjo zamba ngizo ntsashi, uka rantsu ziona ze ndjema zilo masiwani, yaka ulazimu rizambe. Sha haina wakati ridjo ndjia harumwa e plateau yinu, toujours si tsidjo ndrongoo mbi za entsi ya Komori, na wema na ilo mbi, hasibabu Azali Assoumani, bwana heri, yafa kwezi yahatru. Hanikiwa yo randzi 2016, hata jusqu'à le 21, le 26 mai 2021, harahipulilia, apvo apvaha, karitsumpara rais, ngarimpara wo mnyanganyi wa ezi, ngarimpara wo mfakuzi wa ezi. Apvo nge apvo, tsidunga ne ekipu yahangu, ridje pvanu Porto Mayo, opvalo karibu ne ambassade de Comores, haina ulo harumwa e ndzia yahe ligne 1, ngudjo djo hirenga se pvontsi Porto Mayo. Maudu, vendredi, ngaridjo ukaya, ngaridjo urenge ligne 2, e terminus Porto Delfino. Yo nde ndzia ya pvili ya udja pvanu ambassade. Sha ye za Porto Delfino, ngaridjo zamba maudu. Ya utsaha rimwambieni ya ukaya maudu vendredi, ngaridjo uka Porto Delfino, harumwa e ligne 2, yo nde terminus ya ligne 2, Porto Delfino, se pvontsi yapvo, e ndzia ya hwenda l'ambassade, déjà tsatsi tsambaza harumwa e réseaux sociaux, ngamwionao pvanu iliyo, ye re métro, re rudjo iparisa handani, nge ne ru yahe le djumba lahatru. Apvo nge apvo ye le 6 yaridjo hondana yapvo, harumwa le djumba lahatru la ki ambassade, nde rafanye fête yahatru. Nde razine, haina heli ridjo kandza rizine, yo nde fête nationale, djapvo ko Azali ngudjo fanye hahe, ye mwidzi wa siasa ngudjo fanye hahe, wana wa Mbena Ngoma, ngwadjo ufanya défilé yawo pvao. Apvo nge apvo inu Wandzuwani ngwadjo ufanya, Mwali wafanye, haina isiwa ngwauna haki. Nane wandru walo Marseille, ngwafanyao, na Dakar, ndeni pvanu pvalo Mkomori adjihundrao, lazima afanye fête inu. Apvo nge apvo inu tsi fête ya parti, inu tsi fête ya siasa, inu tsi fête ya namna tsaila, sha inu fête ya Wakomori pia, apvo nge haina Mkomori pia, ulo neze nafasi zahahe, udjo udja uridiriki, le 6, pvanu si wandru walo Paris, yaritsengele harimwa le jumba lahe ambassade yahatru, ngasina autorisation, rinikiwayo, no préfecture, warinike autorisation ya République, warinike autorisation yahe le 6, wa ambassade de Comores yahatru. Apvo nge apvo lazima rimwambieni, ya ukaya, wo mfumo unu, udjaya, ngasi trop chargé, sha Mnyezi Mungu yetso, ye hamba ukaya, mndru tso riha ye ushindi. Apvo nge apvo, pvolo Mnyezi Mungu yaririha omdzo unu, karina udja urupvuliliye, mpaka mpakani, rimtowe Azali woyi, haina heli Mungu adjo urumbiya rimtowe. Apvo nge apvo, ngamparo, ngamtsaho ye équipe, ngamtsaho wananyasi, wahe kampanyi inu, djeri mwambieni ukaya, tsa mitsatsi wa Paris pvanu, ngwa utayari pvanu, apvo nge apvo ntsina wakati mwindji, mana mina ndrongo, mina leo tsi préparé wana thème wararu, djedjeri muzise ni maswala yao, apvo nge apvo rahana dja harimwa ze thème zahangu, kama le ada si hwandisa, ye manifestation yalo Place de la République, ye dimanche no shao. Bwana Masedi Yusuf, ye dimanche ngwe pango namnadje? Dimanche yo ndjema. Kaya shemelizo wanu wende ha windji. Waringare apvo. Dja wazidi, uka juzi rika wendji, sha wazidi yo djumwa, wala wadja juzi. Ukaya katsi za mdzima. Sha ndzo za tusontsi pia safara leo inu, safara leo inu. Marahaba mendji, ngapvo mshe mwananyasi Said Yusuf, haronesa manifestation yeli ya panga, yahe dimanche, yadjuka ukaya, iyo 190 semaines ya manifestation. Amtsangule mwana mamba Iswalihi, nimwise manifestation yahe dimanche, au yapangadje, enga unamnadje, au ngwauna surwa hindri ni mwana mamba Iswalihi. Assalamu alaikum, watukufu mridungao. Suala muhimu, ndingo uziswa hanyu wakati nde manifestation ya namna yapangiwao. Manifestation ya djana na 19, iyo muhimu, parce que ngayo harumwa semaine vraiment ilo chargée ya ndrongo zindji. Yo chargée he manifestation yahe le 4, mfumbili djoka 4, mfumbili sabiki idjao, ibidi wandru wadje ha windji, République, wandru wadje wahadisi e namna wandru wadjo kaukabili e fête nationale yahe mfumbili yahe le 6 idjoka l'ambassade de Comores hunu Paris. Ne le 11 ngapvadjoka e mahafali mahuu ya wandru djibiwa he fête iyo, Place de la République, ikao wandru wontsi pia ne mndru ulo na goma na baliye djeri furahi he fête iyo, ba iyo hatru sontsi pia, haina mndru ulo pvahanu. Wanu mbwana inu, elazimu yafanye djitihadi yadje e semaine inu yatsilupe mba ndrongo mba wakati, yadje randzi mfumbili djao, udja ye mfumne ne mfumbili, elazimu Wakomori pia wadjuhe wafunge shana mboda, wafete fête yahao, haina pvahanu pvalo Mkomori, na ifanye, walo masiwani pvao. Mnyezi Mungu yadjaanlie waunde itifaki, wahime pvadzima, wafete e fête inu, ba inu yaho wandru wontsi pia, itsitsoka ya Beit Salam bahi, sha naike no midjini, nano mirani, mtsahe drapeau zahe ntsi yahatru, haina mndru yakaze pvo dirisha dju, haina mndru yakaze pvo gari dju, ionese ukaya ngarifeteo, eka wandru kwatsina sirikali, wa organise, wandru nadjifanye wawo, bari yatsudjikomelea ye wola. Assalamu alaikum. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mtsengele mwana ma Abdou Hamada, nimuzise ukaya Said Yusuf na Mbaye Swalihi, wesa watekeleza zahe dimanche, na ngasi harumwa le fête nationale, ye le fête nationale ngiyo pvanu ambassade. Ye taratibu hindri ni na hazi nda zipvi na uka inu tsi fête ya haina mndru. Yaani tsi fête ya parti, tsi Tsi fête ya, sha inu fête nationale. Haina mndru pia. Ze janibu pia za siasa, ze janibu pia haina rangi ya mwanadamu, nge ladhimu ya kakubali Mkomori, rimwone pvo ambassade le 6. Yawo ndo manda wawo, ngodjo wambia ndrongo ndini, harumwa fête nationale yatru. Ah, suala djema halisi, mwanama ambassadeur, madama rindjao harumwa ye fête nationale, ye fête nationale, ha muhtaswar, parce que mfikira ma ngwandzo uzise namna bidi wandru wandalie ye fête nationale. Ye fête nationale, undo suku rarenga uhuru hatru. Yapvo tsi mpaka ritsoka pvo ambassade pvo rilo hunu Farantsa. Beni baba ndo ridjo hona masula. Ngaridjo djo honda rafanye ye fête nationale. Sha, madama ngasi hunu Farantsa, ngasi hunu harumwa ye Île-de-France. Yapvo ngariparao wandru walo ze province pvao. Uka, nwafanye hena taratibu wontsi pia, ze association, ze collectif, haina janibu ya siasa, ikao nge djundro pvontsi dju pvanu, haina groupe, ikao nge wanambwa na inu, haina mndru itsoka yontsi, eka ngudjinasabisho ka ye Mkomori, eka ngukubali uka ye Mkomori, ze mbi ziremawo Komori, ngazimremao, ze rehema zidjondja Komori, izo zimwendelea, quel que soit mahala adjihundrao, apvo nge bidi le 6 juillet, le 6 juillet, haina Mkomori ni pvahanu aliyo, yadjandalie, yafanye ye fête nationale. Si rilo harumwa ye Farantsa. Tsidjo tsaha wa Komori wontsi pia rilo harumwa ye Farantsa, le 6 juillet, rike devant l'ambassade de Comores. Wotsi nda wala wakati wadingo henda ze ye collectif baba dja madhwamana wadoka ye ntsu iyo renda reheza bayi. Wosi kuri ndo rafurahi pvo raroha harumwa ukolo, yapvo haina Mkomori yontsi pia. Uremo bora, bari roha harumwa ukolo wahe Mfarantsa. Rike hasontsi pia, devant l'ambassade de Comores, risherehi wo usiku rarenga uhuria wahatru, risherehi wo mwezi ikao ngaridjihundrao, na udjirumishiha, na udjitarumu, na urume ntsi yahatru hena mni ikao ndo rono masuala, eka rinikwa ye opportunité, rirumishe harumwa ntsi yahatru. Donc, ine babi ikao ngamfanyo appel yaho wa Komori wontsi pia, ra wanawashe, ra wanaume, wandru waduhazi, wanazidjana, le 6 juillet, insha Allah, eka ngasina mo, ritsengelee pvanu devant ya l'ambassade de Comores, ngaridjo djuwa rirenge ligne 1, rise pvontsi pvanu Porte Maillot, ngaridjo djuwa rirenge ligne 2, rise pvontsi Porte Dauphine, ngaridjo pvanu pvalo ambassade yahatru, ritsengelee yapvo, na nyi mtsike na uhararifu, ba ngapvadjo ka sécurité ndjema, kapvana udjiri hata dégâts, kapvana udjiri hata problème, wa Komori ngwadjo yapvo wadje wafanye fête ya uzade, wo haina mwaha, rishindiyo, refanye fête inu, ha upvadzima, hapvo yaka karitsu fanya fête ya ukaya, ngarifanyo fête yahe mzungu, sha ngarifanyo fête yaho wa Komori, madama riroha harimwa ukolo. Donc, yo nde appel ni lancer ukaya, na rike ha windji, ilo wazungu wanu waone ukaya, hena wakati, yo ye fête nationale yatsengelea, si uka pvadzima sontsi pia, yo tsi ya mndru mahususu, tsi ya mndru wa siasa, tsi ya mndru tsi wa siasa, ndo wandru pia ndo wa Komori no hala waliyo. Apvo ngari waparao le 6 juillet, ridje rifanye fête nationale, na ngamfikiri uka le 6 juillet ilo, ngapvadjo roha hutuba zindji haku haku, zidjo ka unika solidarité yaho wa Komori, sha bon, yo tsi mi sona nkwani yambe, tsina udjo vumbwa madzina, wala wandru ikao ngwadjandaliyo, sha ngamdjo ka owa Komori wontsi pia, ba hata ngapvo wandru makoko wadjo kuka mwa zidjumbani hao ngamdjo wana ze direct djo fanyishiha, e namna ikao wanu ngwadjo ka usherehi le 6 juillet. Apvo ngapvo hena mdzima ndasi, ikao nge harimwa e Farantsa, djo ka masulaha, le 6 juillet, ritsanganye pvo ambassade, risherehe wo usiku uwo, djo unini kavuyu, ridolekeze ntsi yahatru wakati ikao ngandzo izingamanyiwa, makati hama nda ye makati ridjihundrao ya, ngarishukuriyao mwananyasi ambassadeur. Marahaba mendji rane djaendela pvahanu, ngamwandzo nusu kaya, apvo tselewa, eli mbayi swali ya rungwa pvala, amba nga havumbwa ndrongo zahe le 11, à 12 na sambe na mahindini. Apvo ngapvo tsele ukaya le 6, wana ambassade zo discours. Sha mfikiri uka ze ngoma za Shingazidja, ne mabora, ngadjuka le 11, c'est ça? Eli nelewa. Bon, apvo ngapvo mwisa mwishiya ye barnamaji yaho mfumo unu kamili, yahusu ye manifestation yahe dimanche, nane le 6 juin, namna ra préparer ze ndrongo zontsi pia. Apvo ngapvo, ngamtsengele mwanama mbayi swali ni muzise, wakati préparer te mundru lelo, ya handani nda inu, zabari ndini, mwanama mbayi swali, ye opposition, ye ma opposants, waharaya, refuser de discuter avec Azali. Ani zabari ndini, wandru wanu wandzo waharaya watsi hadisi one sirikali ya Azali, awo na Azali waye. Zabari. Salamu alaikum, watukufu mridungao. Le suala linu muhimu halisi halisi, wa Komori ngwandzo walirambuwe ndro. Mwezi rilo no unu wakauhisa, rishiyao, ndrongo zindji zirohao, Azali ngu paro ye opposition, ne ze zama mbali na mbali, ndo wa Komori, en général, waundre mahadisi. Halafu, Ye hadisi iyo, iwaswili wa Komori, watsingo wi tahani, wadjuwe pvanu pvangwa tsono wendini. Lutsoka wa Komori, ala alhakika, untsi ndo wakati Azali yakabidi ya ripare, yambe rikentsi pvadzima rihadisi. Wakati nde maha 5 yapvira iyo. Sha pvanu apvasa, risa rikubaliana uka le 26 mai, e mandat yahe kaukaza kifu. Apvo apvaha nge yapvo sha hautso djidjibiliya. Sha o ukweli, harumwa ye sharia, apvo ye mandat yahe hisa, ibidi yabaleze la kile zaho wa Komori, yawereye. Na tsena yatsibwandaye sha nadje mubasharani, yadje au Place de l'Indépendance, yapare wa Komori pvatsina wona haya, yambe marahaba mendji, pvamuntukuza, ni vote, zifanye izo nashinda, apvo nge apva amumnikoni ze la kile, baze habari apvaha ninde djodjo ndrongo zifanye. Apvo nge wa Komori waparwa, wanongonwa ze habari izo, ngamwambiyo ka, ala alhakika, wakati tsi nda ngunu, watsikubali, ba yapvo, ngutsodja yateze wa Komori shere. Eka mndru nguono. Eka ngu garder le gâteau ho mihononi. Ya, yela tabu ike ndruvu keke kanlo gâteau. Sha yende ulo nlo gâteau. Ngwambo namdje rihadisi, tsidja. Engu hadisi yena mbani déjà. Oko wandru wadjo hadisi yena o hawafungu. Ala alhakika bo wa Komori. Eka hakika emashishiyo ne matso ngaziwonao ndo. Engu djo hadisi yena ndo. Da mimi. Emi mndru hindri ni harumwa e daula ya Komori. E mndru ulo na dzina harumwa e daula ya Komori wo Ahmada Mohamed Sambi, wo ye fundi wa dini, raka mndru harumwa ze darasa misirini, wo président de la République, wo haka député, wo haka ye homme d'État. Na hamtashi pvanu ngasina maha 3, Mwenyezi Mungu ngudjo mhifadhi, ya mwaono pvanu yaliyo, ngwandzo ya hadisi yenu wa Komori, sha uwo yabakishe prison. Ewasaya Mamadu. Mamadu haka ne sirikali inu ndaina ukililu, wahirumu hata watimize mandat hawo, wadja paraît-il que ula Azali havotiwa, sha hamrenge hamtria résidence surveillée, katsina udjwa hwendo djumani Mbeni. Hata iho Ikoni ntsudhwanu ka ngubuliwa hwendo djumani. Na apvo ngwandzo wahadisiye naye. Pvanu woni mwona wo mpatufu. Bolero. Ye uruma. Ne irumba sha yende ya remadji. Ka ngwendo ndizo yatoke ha Mamadu. Ambe tsidja nuwone rihadisi. Ehe, yende pvo mwangoni ha Sambi. Ngapvo majeshi. Yende yambe kutsaho Sambi wahadisi. Wakati kao hadjwamba ola umrumo ka, naritowe wandru wanu. Reme bora, ngeri kentsi rihadisi. Sha, il se fout de la gueule du monde. Mwinyi Baraka. Kashipva yani hata apvo nge toujours. O mwiso wa heze habari, juzi hafanya mahakama ya Masakala, ya ukaya nguhukumu Abdallah Agwa na Yusuf Saidi na Sabikia, ha? Na Zainu. Halafu wandru wawo hawahukumu ha namna ya tsu lazimu. Ehe, ende wangudjoka uhadisiwa na ndapvi ko Yusuf Saidi humfungu. Amba ngena mwaha prison ferme. Ngudjo ka uhadisiwa na ndopvi ko Sabikia pvale humfungu hamba ngena mwaha prison ferme. Ehe, ye Abdallah Agwa. Karina udjo fanya mahadisi raha e mfaume woye djaka yapvo. Abdallah Agwa. Yatsonda suwa randzi, ngeri dje runde mahadisi, ya uhadisi. Apvo nge mi ekiasi hangu mi tsi mbenufu harumwa emarengo yanu ya humnukani amri, sha ndjo hamba ha utsandzi ukaya mdru atsi kubali hende harumwa mahadisi, bayo tsi mahadisi yalona uso, yaoni mahadisi ya Masakala, ha? Ye maha 5 yafanya, harenge 3, hamba iyo eka urumwa ne wana Isa, sha ke tsi nde yaka uruma, apvo nge namkera relewe, Wakomori welewe, kazi ndrabo ndruvu, Bolero karazi, ba mdru kado fanywa izi haka mdru ye kubali. wangaliye zahaho pvo wazihundra unono, urentsi Mamadu shipvani yaliyo, kakutsu intervenir Mamadu yafungulwa. Ngo pvahanu yaliyo, Sambi yafungulwa pvahanu yaliyo, ne ma prisonniers wontsi pia, ro walo Ndzuwani, Salami, ro Abdallah Agwa, no wandru wontsi pia walo mu prison, apvo karadhi, na tsena ika haurumu utsikiri. Na nanyi mafundi wa dini, mtsikiri ha mndru munu mwamba na mwatsahe suluhu wa Komori, na mwambe ukaya, ndo wo wandru wala randzi, ngeri hundre mahadisi ya wa Komori. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ye, heli wasisindia, usisindia e madhwamana wahe siasa. Sha wana pvaha hata si mashababi ritso madhwamana ya siasa ngasi wahe siasa. No kanu parenda mahadisi nda sina Azali. Mwanama Said Yusufu. Mwanama Said Yusufu, le swala linu ukaya ma opposants, nane mashababi watso harumwa ze parti politique. Bien sûr. Wahara hwenda harumwa mahadisi ya una Azali. Ewe shauri yaho ndini mwanama Said Yusufu? Mtsu na mfu ya losita mengu ya kabila Azali ya mahadisi. Wo mfu. Raka shababi, raka shababi, raka mndru mndru hazi. Akaya, bala, ulwesha uwa zaze hali. Bala moke mkabe ani mwawarengeleya. Baye wa baba, mka djadja wanu. Ona, yapvo adjenda wa kuli marisa na Azali, koze kazo mbili kapvatsi yaliyo. Ha? Ngebe ani, shani marenda nayi, ni madiktatori ya madaye. Tsishawo i mbaye, kamarongo zahe, za ushe sirikali. E sirikali yahe yo ngiyo nge nyoda hu. Katsina sirikali, sha Azali nge hama wakati ya Mussolini, mse mdo sha Mussolini, wole ya kabazibana Hitler, wakati la ya, wakati Deuxième Guerre mondiale, bayi Mussolini wole mfalme ya ka Italie, rafala mwa de duce. Donc, apvo iyo hama un seul chef, apvo bakana, apvo ni hamba apvo ndo ndizo, ale sirikali, olandu wa, yo bala, utambari viki wale. Hau wazoya, dala wazoya ofarizi. Ono kai bora watso kaya. Shala mtsu aduka wana susi ya yontsi. Ukaya tsishiya ngumze apara banyumeni pvanu kaya. Wale mawaziri wala ukafanya madongo. Kela dua fanya dongo parti. Oshiyo ne parti wahe Sankada. E secrétaire général wahe parti CRC nge dahu. Atowe mwiso, watowe mdji, watowe ntsi, watowe mdji, watowe ntsi, wabehe pvondzeni watuparo nuka uvundo. Yo pvontsi. Apvo ntsuona mndru yapve na mwana fanya négociation na Azali. Hata wana mdzima hatiraho wananya. Ila fanya négociation, iba undo kwa waziri. Ila tabaha, aredjo mahakama. Yo waliyo. Ntsuona mndru mwendza shonga. Yadjo enda fanya négociation apvaha mahali sena Azali. Ka Azali hakati 2016, Barcelona na yanda yani Mohamed Ali Soilihi. Hali Soilihi tena wandru wontsi pia, bayi wandru wontsi kati pia wamba kweli sha pia ngapvo nduvu. Idja fanye taratibu lahe ngwandzima, awa basa wandru wadjo enda, eka moko Wakomori waliyo apvaha, hau wabaka apvaha, radjire fijo upande wa Saidi, wapia wama watwaniya. Wanu watwaniya wadjo mila ndrongo za ngwandzima nde za handani. Tsi wadjo mila ndrongo mbi, zifanyishihao. Donc, apvo ntsuona imatso Azali alo nayo. Hau, ntsuona mndru msubuti, lwa mwe jaribu ya mboka Azali hesa kati raisi, ndafanye mahadisi ya ndaye nayo. Upande wa Bolero, ngazamishihao, sha ndo ka Bolero, beshwa ena akili. Ena akili, tsi ndo djo kubali ni heli liwa Azali ya mndru ni yeno koze ndo kenda one, uenda one, uenda one, u. Na ndo mwao. Atsona ka Bolero, rangu, jusqu'à tatu mtsu wenguo. Azali waye. Afu, tsuamini, ukaya pvayoka mahadisi, apvo kubakia pvata maudu, Toto Ali na Abdou Wenene wa mwameshe hitswa wa, odeno wa mwentsi yapvo, sha ya kapvana kuka mahadisi ya nena mndru hata, kamtsu mndru mwendza shonga apvelelea, kwenye mahadisi ya nena Azali. Eze ndabo zahahe, unafiki wahahe, no mavumi ya diwahahe. Marahaba mendji mwananyasi Said Yusuf, wangazi, wangalizi, mrangaliao pvanu ngarimesheleao ni marahaba. Mana mashallah mdji hawindji, na mpartage video, na mwabonne page hanyu inu. Ba inu kena ulala ra masura mtsana ngiyo ndziani, hau mdjolizani haine djo kangazela yao. Onge awanga mtsaho, ye mwanama Abdou Hamada, ya nidjimlisize za bari ndini, ye ma opposants, nane ma jeunes, watru harumwa ze parti politique, o lazima riwatre wali, puisque ndo wafanya politique harumwa réseau. Wandru wa manda wao ntsuamini ukaya waharaya, wenda harumwa négociation yao na Azali, au mahadisi yao na Azali. Ndrongo hindri ni mwatsongeza waharayao, watsena harumwa mahadisi. Mwanama ambassadeur, ilo suala pvandru wa mwana haku haku, nge bidi rirenge wakati kale lo kama ulu kando shauri le zendo. Haukaya handani, ngamandzo nambiye wa Komori ukaya Azali, ye mwanadamu mhodari harimwa uhadaya wananyi. Eka ngamwesheleyao ndo ba Mkomori, wakati handzo diwaza ho Ukomori wahatru. Sha ila 99, Azali hahadaya wananya wa siasa, hahadaya wananya ma technicien, hahadaya wananya ma intellectuel. Wa renverser Tadjidine, na Tadjidine hakazi ngari intérim wataki hafa. Basi wa renverser Tadjidine ha bunduki, yapvo yo coup d'état militaire. Basi Azali hadja hadjihundru harimwa embargo, kadjadjo pva costume ya président no ikabidi adjidéclarer président. Uyafanya coup d'état iyo, sha habaki sha ne tenue ya ki colonel. Donc, e problème ika udjundra pvanu. Ehe. Nge baada yakahandza waswili daraja za hundra crédibilité ya uraisi ye hafanya, hadja harumia wananya ma technicien wao. Karina wavumbwe madzina, wo ngwadjulwao. Wa ma technicien wahadalwa, wala ma diplomate wa Komori wahadalwa, ne bwana wo waye, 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 ye ma ingénieur wa Komori wahadalwa, ye ma économiste wa Komori wahadalwa, haina classe, haina domaine ya mradi yahe Komori, basi hadalwa ni Azali 99. Hawahada namna hindri? Hawahada namna ya ukaya pvatsaha indru shambilwao uaminifu harimwa ye dunia. Baba la karidjakana shwaho ke mwanadamu ola akandza ritre harimwa dictature, na dictature kayina uparo fa ye ntsi inu, hoke ntsi inu, yo ntsi ya wandru washashi. Apvo ngapvo na mri amini, mrelewe, baba la ho mtowa, hindru andzwaro are mpaka, yakaziziwa no wa Komori, we président yaka pvanu yahafa, wa Komori watsanganyiha pia, wa assemblée, wamba nari rumie inu rambao, mwelewano. Baada yapvo wandru wowontsi pia, kapvatsi dhwamana wa siasa Mkomori mwanama ambassadeur, yatsurumishe harimwa le suala ilo, no pvandje urahafu, pvandje uaminifu, pvandje hena taratibu zontsi pia. Azali hanikiwa ye crédibilité. Hadjihundru président de la République, o wakati izo hazi izo pia zafanyishiha, wo ndo wakati mwandiso mwona, yetria costume na cravate. Yo 99. Haroha yapvo harudi waziniya tsena, wende waresa voti. Wende waresa voti zahahe, hende afento wananya tsena, hazirenge. Baada ya tsidji maha mili, ya ipvitsa yapvo, ya uputshi. Harudi hadja waziniya, hapvitsa tsidji maha mine yapvo, hau maha mitsanu, pvo bavuni yapvo. Harimwa maha mfukare ya kamili, ngamfikiri djau. Ya ipvitsa Beit Salama. Ngono, mikimakize namna iyo. Wananya wamrambuwa, sha, wadja wafanya taratibu zo ka, eka zinu zendo djiri we yero hapvanu bahe udjo hudja ngudjo fanya muhilivu mwa zinu. Pvadja pvadjihiri ula mtihani wa Kandzuwani ngamu ngaru urambuwa sontsi pia, dja undjia Mwali tsena, Ngazidja pvahi pvadja pvandja mna ifala kati tsena. Donc, wa Komori wadjirande compte uka pvanu ngarendo direct harimwa upande wa beto ula ngaridjo paswa ezitswa, washemeza harimwa ye dunia. Ye dunia wadja wafanya ze accord cadre zila zafanywa Fomboni, ridja ridjihundru, na ukaya ngasina usalama wa udodungana ha maha mine ya uraisi wa uzunguliyo harimwa ezisiwa. Azali ha écartewa, baada ya écartewa, harenge revanche. Harenge revanche iyo mwanama ambassadeur. Basi pvo yarenge revanche iyo, hende habakisha harimwa mahakume ya kamili. Ye mahakume ya kamili iyo habakisha pvandze haka upanga namna ya urudi, yadja hadayi wa Komori tsena. Basi mwono, Ikililu hapviri, Sambi hapviri, basi wakati Azali yandjia, pvatsorudi pvapvenulwa pidja la ukaya bo wa Komori, na mwelewe ukaya mwanadamu wa pewu, haukana bwene manga leo harimwa ye dunia kamili, harimwa ye dunia kamili, Komori ndo mahala hwarewa voti za turu ndraru. Kedja paro kiri. Zo kweli. Kedja paro kiri. Voti za turu ndraru, c'est impossible harimwa ye dunia. Basi wale ila sinyi mwanama ambassadeur rakandza roni osa ukaya, ye mwanadamu oyi, weye tsi mwafaka ne ntsi yanyu inu. Ye mwanadamu oyi, weye kandza ntsi inu. Ye mwanadamu oyi, ye kandza uwanadamu wazalishani oharimwa entsi inu. Neni mwanadamu yanasabisha ukaya, ye Mkomori. Ila nde maana pvandja she tibwiri shila, sha ukaya, pvareha premier tour, pvadjihundru wandru wararu en ex aequo, deuxième tour, pvadje pvafanye troisième tour. Ndoko ila alama. Halafu hashindi haziniya wananya. 2016, wamba narende rawaze, ngando rawaze nde. Harimwa voti za maprezida, pvatsoha turu mbili, Le premier tour, wandru wa éliminé. Wandru ngwangaliyawo yarenge pourcentage ya mwando, ne ya pvili, ne ya raru, ne ya nne. Yapvo wa qualifié harimwa deuxième tour, nde yarenge ya mwando, ne ya pvili. No Azali hadja hazini ya wa Komori hamba non, non, non. Pvala nge bidi yo rifanye tour ndraru ba ngasi uso wa raru ngasi ex aequo yandao. No ze chiffres zikaya. Hashindi, hazini ya zenyi wongweza ho wa Komori, ma intellectuels wawo, ma ingénieurs wawo, ma diplômés wawo, ma politiciens aguerris, hawazini ya wende harimwa troisième tour. Ila troisième tour, ika hwenda ake ajali mwa wa Komori, iwawaswilishe pvanu leo. Iyo nde mana wa Komori. Hapvo e direct yaho winu ifanya uhena usiku mwana ma ambassadeur. Hapvo ntsonda hule, ndawe. Haina usiku randzi le 24 mars, watanabaho pvanu yakahandza pveho wa Komori, wandiso wambiya, ze mama Duala huwa interpellé, Mwinyi Baraka huwa interpellé, Maître Larifou Losire hunu humu interpellé, Swalihi Mohamed Swalihi humu interpellé, hata hawontsi piya, huruduka ushe société civile. Bani hangu, bani ha Hassan Yusufa, bani ha Shafi Mohamed Ben Sharafa, bani ha Nurdini Mbaye, o, le tungo ila Mohamed Larifou Saadi, pvamanyontsi piya, nganyi madhwamana he ntsi ila, parce que mtuliya, hu interpellé wandru wontsi piya, wa wandru wadjuha. Nasi wandru wadjuha, Azali hahisi ukaya, haziniya wa Komori, 99, hawaziniya 2016, sha 2019 wendo nyuma pvala, kana uziniya wa Komori, ngono wa Komori wamsisiza ba. Donc, iyo nde mana pvo konga mwandzo nuhambiye mwana ma ambassadeur ukaya, Azali hahondro pvala he mngazi yambo kaha urapvo kaharaya. Ukapvo kaharaya, ndeka mndru aso huzimu, basi wale sa so huzimu. Hena wakati mndru ya haralwa, ukantsi pvadzima nde no wandru, yambo yendao, awe sa sanja ukaburini, basi pvala djitihina mo. Kamba wa Komori ndrabo, 99, hamba wa Komori ndrabo, 2016, harudamba wa Komori ndrabo, 2017, 2018, 2019. Apvo ngodjuwa ze étapes izo zontsi piya. Halafu 2021 wakono mboka, il est hors de question. Yo djari kentsi ndasi nawe, rihadisi. Irudi, le 22 mai, uhondra le 23, le 24, ha conclure discours mbili, mwana ma ambassadeur. Ye discours ndzima, nda ila yaka hwitowa le 26. Yaonese zo hoka ngamdjo sese assemblée, ngamdjo sese gouvernement, ngamdjo towa commission électorale, no mdjeri kentsi rihadisi. Ngono, ila nde discours ndzima. E discours ya pvili, yandzihwa ilo yapvo, pvoko yo hata hapvaha nde mpaswa ushe hitswa yadjusa ze mbio zinu. E discours ya saya ndiyo yandziha yadja dji déclarer président par intérim le 26 au matin, eka kapvadja fanya déclaration, mwana ma ambassadeur. Ze discours izo zo mbili ngizo Beit Salam hula. Basi pvo yaone déclaration yafanywa le 25 mai à minuit, hunu Farantsa, hamba inna lillahi, ngapvo ndziya za balihaniha, ngamdjo rumayi. Hadjo hapvo tasi haka obligé hafanye discours ya ukaya, ngami tayari nsise assemblée, ngami tayari nsise, nilaluwe ye gouvernement, ngami tayari nilaluwe ye commission électorale, no mdje mdjeri kentsi pvadzima, ridiscute namna ya ufanya bundo lahe ntsi yahatru, maha mitsanu ya kamili, kudja twali ya ufanya bundo, basi bani. Donc, huo, yo hambule uka c'est un raté. Ani, c'est un raté, Assoumani Azali. Halafu pvo haka urudi hadja pvele dingoni, pvanu apvaha ngandzo nirudi narumie ila pvo natsurumia ye déclaration ka ngami président par intérim, nifanye appel à la négociation. Ye négociation ngodjo ka unégocier nda una ndopvi, na yo ibidi wifanye wakati wakana maha miraru au pouvoir légal, hau wakana maha mili au pouvoir légal, uparo wananyaho ma politiciens, mdje mdiscute bundo lahe ntsi. Sha pvo apvaha zisa zipvira. Donc, wa Komori, mwana ma ambassadeur, wesa waono eza hukaya, eza harema wa Komori, pvwala zindji, 99, 2017, 2016, 2017, 2018, 2019. Hena wakati yapvo watsofanyila wa Komori salku. Halafu apvaha wa Komori walekeza ukaya, karitsina wakati wa udja ridiscute ndasi nawe, ye mandat yaho ihisa, urenge Komori otage randzi le 26 mai. Otasi, apvo watru si wa Komori ngaridjo andaliya namna ya récupérer ye ntsi yahatru. Na kapvatsi udjo henda, na kapvatsi ya henda, ba ishe ngapvo, mbapvi za mouvement, za mbishi hao ka ngazidisao, ngazifanyishihao, sha izo mouvement ngaridjo hamba yawo, ilo tombe tsaha. Izo tsi mouvement zidjo henda pvaha. No wanadamu wangu waro mvundu. Hauka Azali ngudjuo ye nombre de personnes yandzo yakentsi ndayi nao. Azali ngudjuo ye nombre de têtes yandzo yakentsi ndayi nao, hoka unda yazoweya, odo wapuse wende wetraze ringa, wemnika. Neze têtes izo zontsi pia, wamrejeter. Donc, wandru warenga, emna ngoma wo wamremao, wa wandru ikawa tayari Azali ngutso regretter, wayawambiyazo. Hoka wotsi wandru wadjo peze oharimwa, tsi nde société civile, tsi nde classe politique. Hoka ngeno wandru yazoweya uka, wono lime wa sumu, walo pvondze, wo urongowa hau dushila tsahao, Wo ndo walime wa sumu, no ngwao harumwa ye sirikali. Wendo warema mlango apvaha, ngwadjo claquer wa mbwadju wapasula ze mbuwa. Donc, apvo handjia harumwa uzingamanyifu. Hauka apvo hesa latsa ila crédibilité yahahe. Halafu wanu apvaha, yeye ngutsaho ndzia, sha ye, ambe se ya hundre ndzia, ambe, bati yo tawa. Yo shuwa yahahe. Sha ze manœuvre zofanya zontsi pia, hesa zifanya, zisa ha perdre. Ne ngudjirendre compte ye problème yadjiri Komori. Yahe crise ya shahula. Yahe crise financière yarema Komori. Yesa ngudjirendre compte mbapvi iyo. Yo nde mana yandzao ya tourner ye le diwara linu. Idjeka, mi tsiparo wana mahe opposition, ridje rihadisi pvadzima, ritowe ntsi harumwa crise. Non, c'est très dangereux. Parce que huso minyi, esa wafunga Sambi, wafunga Salami, wafunga Muhamadi Mwana, wo société civile, wafunga ndopvi, bali Ikililu ngezifungoni, Ikililu pvala ngezifungoni, sha nge wandru watsohelewa. Kazidja déclarewa, sha Ikililu ngezifungoni, parce que Ikililu nge condamné wo kaka quitter Komori, kana udjo roha Komori Ikililu. Pvala nge Mwali kudjo djwadje Ngazidja kudjo djene Ndzuwani sha kana udjo roha hende pvondze, hambloqué nge pvala. Hatriya mama dzo shivani hula. Mwinyi Baraka, nge entre deux chaises, ngono, enku ngarambo nge harimwa résidence surveillée, enku ngarambo pvala kana yatsibaki katsumena sewa, sha leta rwa mwilo ngilo. Hayi. Harda dja zingare société civile, harirenga Twalabia, djau. Sabikia, harirenga Sabikia, ngono, harirenga Abdallah Agwa. Harda ridjo harumwa classe politique tsena, harda ridjo harumwa Yusuf Saidi, hawatashi pvali. Apvo karitsuna mwale trongo lilo yapvo, mwana ambassadeur la rengwa, la tula zijumbani lilo yapvo. Karitsuna mwa wahafa, ngudjo ka udiscuter nando. Wadjo ende yahupve Mutwi na Faisali wadja discuter. Ngene ndo mazamoni ende yahupve. Ba wondo hadjo discuter na majeshi, hawa wafu. Hadjo discuter na société civile, hawa wafu. Pvala hono, nyumeni pvanu harulila, ambo sola gendarme, wa use, se militaire, wa Shimbadjini, hamuwa hafu. Ehe, ngapvo ngwandzo wa discuter nando. Harimwa classe politique, wandru nda wao. Sisi karitsi Komori. Ngamumfanyilo, baneka, iyo proposition ndjo mfanyiliya. Azali ngwandzo discuter nda una Komori, ndzo hunu Farantsa. Ndzo bari djo hulira mwa ambassade, nda mi na ambassadeur, na Said Yusuf, na Mbaye Swali. Ka ngwandzo discuter, ndzo. Ndzo ba hundo hulo wandru, wadjo subutu, wadjo discuter we nao. Hauka ngwadjo hugabili. Hauka hunu kuna udjwa huna majeshi warengwa wafunge. Sha iho, apvo ngwandzo djo warengwa wafunge. She problème ka udja hunu. Reno tsaha mbaba nuliyo, worudu djambeza hauka hunu ngwandzo wadjani, we basa kuna udiscuter na Mkomori. Kuna udiscuter na Mkomori. Donc, apvo zila mikimaki zahao, apvo pvatsu ngarizelewao. Ngarizelewao. Donc, ze mikimaki zahao. Hayi, yewe mndru watsodja Paris juzi, waka wa ambassade, radungana ndo mfukare radja yapvo, hata utso subutu re uso pvondze. Nontso kamina Said Yusuf na ambassadeur. Ngapvo, yapvo djo discuter dje, esika, eka si radja yapvo, utsoshila pvondze. Enge mfano rutsodjo kaudja pvala djera humboka, wangore ndo nayi, enda wa change, uredje Komori ure hikima, uchange. Yapvo tsono kauganya. Sha undja undani, urudi urenge telefoni, ah, la police, la police, ngapvo tsano ndo ntsahao, yapvo wa mwanadamu idji. Donc, izo zontsi pia, izo senema, madame ambassadeur, izo senema, bo ambassadeur, hadja hunu, hadja habwada ola, harimwa l'hôtel tsa ila ilo hula 8e devant l'Élysée. Owa Komori wende yapvo. Yatsutsoshila pvondze, wamba ngwandzo warongowe nda ino wa Komori, entsu iyo. Harudi haredjei tsena, haka harimwa l'hôtel ya sa tsena, ya sa tsena, tsi pvala hula ndahupvi, hula 8e, côté ya Charles de Gaulle, étoile pvala. Wa Komori rende yapvo tsena, ye mana tsushila pvondze. Pvanu ngwandzo warongowe ino wa Komori, sha katswandze nde yapvo waliyo, yo problème. Ngono, yo problème. Ngwandzo warongowe nda ino wa Komori, sha katswandza yapvo wende waliyo. Harudi hadja hunu juzi. Haka wa ambassadeur Komori. Rende bo ambassadeur hukaya pvo. Nde dernier voyage ya. Nde voyage yahahe. Sisi rende bo ambassade, rende ramtsahe. Na pvala nge pvala. Na pvala nge pvala. Kadjadja, yadja rongowa nda inasi. Nge pvanu wa Komori wandzo warongowe nda ina, wana wa Komori ndawa. Ngwandzo warongowe ino société civile, ngasi rikaya pvo. Ngwandzo warongowe nda ine mapolitiki, ngwao Komori. Sha hawatashi pvani, yapvo nge bidiyo, woyadja hunu yatsukubali, si renda bo ambassade rarongowa nde silaye, ngwandzo wandru wa discuter. Enende hula, nendo Magobani, ende ya discuter nda ina, yapvetse ntsu mbili, ho nda ina Agwa, na Yusuf Saidi, wa discuter yapvo. Sha nabaki ho ntsu mbili, yalale ho ntsu mbili, nda ina o. Yarudi yatowe ordre baada pvangu rumoze bunduki, sha katsi raisi, yatowe ordre, wende warenge Sambi, hula liyo, wende Ikoni warenge Mamadu, wadje wawatsanganye wontsi pia, wawatre hula Magobani, dans 2 jours wa discuter yapvo. Yapvo ese ngudjo elewa, ze senema ndingo uzifanya. Sheka ndo tsoka ngwandzo baki Beit Salam. Ndaho ikao hesa katsina haki yo bakiyo. Na mdjeri hadisi, ese wadjo henda iho, ngwendo wende wa bombardewa. Ah, pvanu wafanya malezi. Amanda zile yazifanya, ola kaendesa ze voti. Ngono. Donc, djaza. Yo nde stratégie yandzo yefanye. C'est clair. C'est clair. Ya wandru wawo, eno djuku walende Beit Salam. Haremwa ni malezi. Na pvala hahonyolwa ntsingo dja nkuhu haulwa hafu. Ah, rimono hatowa shonde ndo andzawe, we yadoka président. Halafu pvaye, magarde wa mfumu. Donc, yo nde stratégie yandzo yerumie. Amge mwana ma ambassadeur, e suala ngilo tadji, isarelewe stratégie ya loniyo, haka handza discuter, wakati re mandat yahe yadjahisa, hadja hunu Farantsa, pvwende wandru, wa ambassade pvo yakayo, kadjaroha, ya discuter nao bekenda mwango djuyu, haka Marius, pvwende wandru, kadjaroha, haka ho l'hôtel djindwa djina, msafara mndwa djina, hunu huitième, kadjaroha, wandru walo pvondze, na pvo kwadjenda warenga, wakaurema magaya, sha wende wado mrumiza, hadjoshili yambe eza habari ndini, kadjazifanya, wandru walo hunu Farantsa, nge Komori, wao yadjo discuter nao, hawa wafu, owalo namo, hawatashi pvani, yapvo e proposition ndjo mfanyiliya, madama apva katsi raisi, sha ngwadjo discuter ndeno wananya wa Macomoriens, nende yawarenge, na tsobala ze bunduki zahe izo, nende yawarenge, yawatre garini, wadungane wendzaho ho magobani, wene wandje fukoni yapvo wakentsi, ya discuter nao, eka izo kweli. Sha eka ngwandzo ende yafanye ola mnango mahahe, kana honda hatenga mdzima. Oko mahala ya owandru wawatrilwa yende yawatri. Owalo huzimu yende yawauwe. Sirilo hunu Farantsa, eni wakati ya hadja rendo tsaha ritsengele pvanu aliyo, mutwandiso dumbia, ye lila nkodo nkodo ngwadjo waniuwe, ye kwa mabulisi wedje yapvo, wedje weri sampanya. Donc, apvo kana paro discuter na Mkomori. Hau pvo ngapvo solution. Yapvo na discuter lena Msaidie, na Kiki, zenda namna iyo. Na Mze Belu, na mwana mshe wahahe, wala, na lila tengwe lahahe. Yarudi, yafanye msafara wende ha Mramba, ba ngapvo wavulana tsawo yapvo wadingo djuse mindru ne mihono ne zenyile kangu wavoto ze loi, yende hadisi nde na wao, ngamfikiri ndo Wakomori wadjo hadisi nao. Sha eka ndo Wakomori wazingara yentsi. Wandzo waone ze mbi zahe ntsi ze roha, ze ndjema zahe ntsi, zidjo masiwani, wakati na mbaba hanu wadjo paro unda shwabaha, ya hadisi nde nao. Okeni mbaba nu waliyo, yeka hende, utsodara mbiyo hadjusa nkodo. Donc, apvo pvale wo mwana ambassadeur, ambase yeka hakandza elewe, hawe hena mndru yakahandza elewe, ye pourquoi wa Komori wa rejeté mahadisi ya Dauna Azali, na pvokoze angli zontsi pia, hadjibalilia, donc voilà, bah, tant pis pour sa gueule. Et voilà. Marahaba mendji, nyi wananyasi mlo pvanu mrangaliyao. Nge bidi ri déplacer pvanu mana ngapvo djuwa. Ngapvo djuwa. Onge apvo ngaritsahao pvanu pvalo mvuli. Rihime mbapvi ba pvanu le djuwa ngilo kali hakuu. Na umwambiyani ukaya, hata ridjo ndo, imo pvanu randzi rahime, ngarimwambiyani ukaya, ridjo mutadjiyani, ridjo mwandzani, partage e video, ridjo handza, mwabone, ye page inu, ukaya, inu ra masura mtsana, etsu lala, au mwambiyani, haina zilio, haina zilio. Apvo nge apvo, ngasi Porto Mayo, ngasi pvanu Porto Mayo, ndapvo rifanyao direct inu, na mwambiyani ukaya, e manifestation yahatru, yahe le 4, yo nde dimanche prochain, ngayo Place de la République, ngarimutadjiyaoni, mdje ha windji, inshallah taala. Rudi rimwambiyani tsena ukaya, ye manifestation yahe le 6, yo mardi, à 14 heures, ngarilindana pvanu ambassade de Comores à Paris, na pvanu wo pvanu rilio pvanu, inu nde Porto Mayo, eka mdja, ngamdjo djuwa usa pvo ntsi pvanu Porto Mayo, mtsahe ye boulevard, mtsahe boulevard ya pvanu, e namna mdjoka hudja pvanu ambassade, mbaone, apvo nge apvo, risa ritsengela pvanu pvalo mba mvuli, unu Porto Mayo toujours, le 6. Ngamdjo djo urenga ye ligne 1, mritsengele ye pvanu mse pvo ntsi pvanu Porto Mayo, mtsahe rue yahenda unu ambassadeur. Apvo nge apvo, pakanda yapvo, ngarimnikaoni ntosa na salamu, rimwambiyeni ukaya, ye ekipu tsa inu risa ridja, e mada hande ni risa ripviri. Apvo ngaridjo mada ya pvili, ya ukaya mwana mamba Swalihi taratibu hindrini yahe fête nationale, ya haina Mkomori, haina pvanu adjihundrao, haina Mkomori eni pvanu adjihundrao, ngena haki ya ufanya fête nationale yahahe, yafanye barnamaji waye, yafanye programme waye, haina pvanu pvalo Mkomori, haswa ndasi rilo à l'extérieur, pvanu wadjoka ya Komori, ongo ono mahala ni wadjoka hendelea, wende wafanye fête, sha si rilo pvondze, walo Marseille, walo Lyon, walo Sénégal, La Réunion, ne ze ntsa na ntsa za ulemengu ni pvanu Mkomori yaliyo ngudjitayarisho ho usiku wa manda unu. Ye usiku wa manda unu, e fête nationale ngo inikwa na sura hindri mwana mamba Iswali. Assalamu alaikum, watukufu mridungao, mwerezo inu, marahaba mendji, monsieur l'ambassadeur. Fête nationale inu ndrongoo muhimu halisi. Uka inu usiku wa idi. Inu usiku wa idi, apvo randzi ye magharibi yahe mfumoraru, ngarandiso hangaliya wo mwezi, eka woneha, ridje riswali idi yetsu ya pvili, yahe mardi. Apvo nge inu ndrongoo muhimu, ikao haina Mkomori. Eka Mkomori yazaliha ni hoho masiwani, le siwa la Ngazidja, le la Maore, le la Ndzuwani, le la Mwali. Haina Mkomori yazaliwa mahalani ho, apvo ngena uraiya wa Shikomori. Apvo Wakomori wa uno uraiya, apvo Wakomori pvao. Na risaidiana, rindje ho harumwa e mabangwe, nane misihiri, riombe dua ho misihirini, Mnyezi Mngu atukuze ntsi yahatru, Mnyezi Mngu atowe wo dhuluma ulo harumwa e ntsi, wo waliyo yapvo wadhulumu e ntsi, Mnyezi Mngu yaritoleye wo, wadjao, wandzo wadje, Mnyezi Mngu yawanike imani, na roho ya usubirifu, na ukidirifu, ba pvanu yafunga tsu muhono ziyo. Apvo nge wadjao haswa, na warenge ze hadhari, ka watsende wafanya djo walilo, wadjimilike ezi, ndawo ne zi famiyi zahao. Apvo nge ngariparao Wakomori wontsi piya. Haina mndru ulo pvahanu. Eka hadjihundru hayeshe pvahanu, na tsodjuso muhono djao, yaoneho uka hafete, pvanu ngudjibiwa, uka ngasi huru. Yarenge mna mtrazi yafunge muhono, reka mkudu, reka mo. Yaonese uka le 6 juillet, le 6 juillet, undo usiku waho Wakomori, ngarifeteo. Yafanye mna drapeau yakaze pvo dirisha dju hahe. Yafanye mna drapeau yakaze pvo gari dju. Yaone eka ngena wananya, wadjuhunde pvadzima, wafete. Pvo mraani. Watoto, waorganizwa usiku wa sport, usiku iyo ho midjini, ze terrain zilo yapvo, wandru wafete, ifete l'indépendance, ba, yo fête muhimu, yabidi haina mndru yarenge fungu. Hata wananyasi, Mnyezi Mngu azo wahifadhwi walo mo prison, na wa manifeste, wadjibiwa no usiku unu, ba ishwangwa oharumwa udhalilifu wa maesha, sha, na tsonese makarti walo yapvo ka, sasi, ngaridjibiwa uno usiku unu, na nanyi makarti mlo yapvo, na mfanye usiku uyo, maprisonniers yo walendo, walendo, namna ya utosha ba wo usiku wa idi, ha, ikao yo idi al-Adha, haina djo tsindza gondzi, na pvehe yalise maprisonniers, walendo usiku iyo, wafurahi, wapvaye ndro, wanikwa madji, wayele, wake warahafu, na ze conditions za ueshi zahao, za améliorer. Apvo nge, pvo riono ramba imaprisonniers wafete, ngaridjuwao, owalo, ho mabangweni, no midjini, no harumwa ezisiwa. Nyi wandru mlo Maore, mtsiono ka pvo nganyi harumwa isiwa sha kizungu, na zidja mhusuni, ashe, na mkaze mna fuba yapvo, mfete, ba eka mfete, ngaidjo honesa ye solidarité yahanyu no wananyasi, no wananyanyi, apvo nge surtout Maore, na mrionese udjisa, manifeste effective, mwonese uka ngaridjibiwao neze ngozi. Owandru walo Ndzuwani, ehali tsikubali eshibaya, ba usiku iyo ngapvadjo ka mapolisi mendji walo zungulia, we rinditso wandru no washangaza, ili pvatsike wandru waili wadjo uka pvanu pvatsike. Nyi wandru mlo Mwali, na mlamuhe pvanu, fete, ba ngapvo wandru wakana sirikali djana, walo yapvo, watrilwa shibani, ngapvo Fuadi Mhadji, ngapvo Monsieur le Président Ikililou Dhoinine, ngapvo no wandru waka ne staff ya Ikililou, ne uwatsidaze, na waprofite usiku wahe mardi djao, kamgwa pvendze, wafete ze habari zinu, waonehe ba, karitsudo ka, karitsudo waona. Karitsudo waona, watsidjorenge isimu yambwao makazilio. Na waonese leo, ukaya, ngwadjiliwao ne fête ya indépendance yinu, na ngwatukiwao, neze mizirendehao harumwa yentsi. Apvo nge wangazidja pvanu, namfanye ze jitihadi ba jeunesse yenu pvanu capitale. Eka kamna ubuliwa, mwende mwafete ho capitale. Apvo haini mndru natso fete ho mdjini hawo, hawe bavu yahahe, ha, pvafanywa ze tract, zitsambaziwa, ha, mndru yareye kiemba usiku iyo, dje hali yaka hwendo idini, ha, monese, edjo oneha hareye kiemba, moka ewe mze ola rele leo, yasubuti yambe, pvanu tsireye, ba usiku makhsusi, wahangu, ngamdjiliwa, unakana muhata rafanya maha 45 ya uhuru. Apvo nge karidjazo mbeya hoka yentsi ireme pvapvontsi, sha riombeye ke maha 40 iyo yontsi pia, ikaombeya yentsi ke mbenufu, kena na utukufu, wandru wabasauhe, rirentsi horenge madjapva warende ranga milaho baharini ya Maore, sha Mnyezi Mungu ngudjorereya wafaume waadilifu, wadjo utsongesa ze habari izo ziziye, kamwe wapvendze, ba iho tsi upvendza ho wandru, sha iyo ndo mtapalo, ngale wo mndru hadjihundru na maha 18 katsina yarendao, owasoma kwatsundra hazi, oredjuzo watsusoma, ngapvatsi taratibu ya owasoma utsusoma, watulwa namna watsusomesiwa, ili warenge maesha, sha wandru wao waduwazilwa, pvawo, Mnyezi Mungu hawanika beshela lilo shashi, kwatsudjirambua, wamba epvanu ngasi wandru indrini, epvanu ngasina madhwamana, sha wao harumwa mzaha, na pvanu hakika, madji ya hondro komiyo, haswa ndo wananyashe wahatru walo bure iho, ha, utsi wadjiri, utsi wa bure, usababishiwa ni ndrongoo, na ze ndrongoo nda zinu, eze zimbi, zipvirao pvontsi dju, Mnyezi Mungu ngudjo ridjaaliya, kena mo wanono. Yezi niro heka Mungu apvendze, ha, nimdjoka pvahanu le 6 juillet, natsomba dua Mnyezi Mungu arinike watukufu wadjo urenge ntsi iyo wayendese ha undro. Mnyezi Mungu adjaaliye le fitina lilawe, Mnyezi Mungu atele ye opposition wahundre mwishiliano, waishiliana, reka Mustafa Said Cheikh, raziko, haini djo bala kheri, nadje, miwango ya heko marudio yapvo, ni djo bala kheri, nadje, ngarimlindao, nane ni mndru, djokaya, usaidiyo, wandru walo ne ntsi ya pvaha, waifidisishao, Mnyezi Mungu nadjaaliye wahundre roho ya imani, waredjei dingoni, watawe yezi iyo, ba iyo tsi yezi djo ribalamba ndrongoo, watsike wahara, ba Mnyezi Mungu ngudjo wasamihi, uka ye usamihi, haini shumbe shahe, ye ushisamihi. Apvo nge, iyo tsikosa, eka huka harumwa pvahanu, wono uka, zeno ngizo mbi, eka uredjei dingoni. Apvo Mnyezi Mungu ye uhonandro, raha neka ubakishiya pvo nguvu we roho, kutsusubutu zamba, ha, kutsuandza, ni warali zindjana, basi, yo ndiyo shauri yapvo basi, dja wandru wandru wadjina walo yapvo, warengwa manga, wadje wanikwa dhwamana, ze dhwamana izo wapvo hazo, yo watsosubutu wamba, pvanu ndripvo hasila zila ranikiwa, apvo nge ngamwambiyo wafete fête de l'indépendance, mardi, le samedi, le 6 juillet, ka Mnyezi Mungu apvendze. Apvo nge, karitsina zindji za hamba itsondoka hakika, yinu fête ilo nkuu hakika. Ha, bado usiku wa handani rairenga, mwaha wa handani, hali yafetewa, basi inu ngiyo muhimu, haku hoka entsi ketsina sirikali, apvo nge apvo apvaha ibidi haini mndru yadjitoleye, yadje namna idjibwe, no riconstruise entsi yahatru, ba kaitsi na hali, hata rizilwa, mratsi djuwa huka upareni yena mwananya wafete, hata wo mpira, juzi rikaura mpira, watoto wafurahi, ne halo mpira wadjisa, kwadjalale masihu, sha wandru wana mitraillettes, pvapvala ngwatsaho wause mndru, wakati kao, ye président waye habidi yatsengele watoto wao, wafurahi pvadzima. hende ne kinyume, majeshi wende watsabaza, baba na ngwandzo wa kuteka, baba na wahumwa, baba na wasio razi, amwenge ni majeni haswa na mfete, mfete la indépendance, basi wandru wanu hazi wa baya hanyu, wazee wa hanyu, wajomba hanyu, basi wandru wanu hazi kartsushinda, na mlengeze ndrongo zinu, zirenge ha undro, eni yadjuwa yambe mwananya, mtsanganyihe pvahanu, mfete. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam. Mwanama Said Yusuf, le swala linu ngodjo koliradjisadje wakati ukaya wananyasi makomorien walo hunu Ulaya. Yekaya ye idi djasi wona o bale magari, wandjia o misirini na furaha na raha. Kangapvo mpira wa Marseille na Paris, wananyasi walo ne magari wa makomorien walo hunu, ukaza ze drapeau, wasoutenir hene équipe, wadhubu mundziani, ko yadjwamba, o siku ya fête nationale ya hunu le 14 juillet, mkomori ndo ko ye kafanya fidjo tsalila, sha yo bakondani, sha ye nduzuru ko ko hafiliha, de kangapvo équipe ne équipe zilo match, we wone magari ya hatru, ne mapesa ya hatru rahula, si urenga ze drapeau, ne ze logo za heze équipe, rikazo magarini dora mbio, kasi de raunda, si de raunda. Shwaba hindri ngodjo nika wananyasi makomorien, walo ne magari hunu, odjumwe fête ya hatru inu, ene mna kola dhimo wo itemba shasha. Kaya mshukuru kaze fête za pvira. Wakomori to mala wakati wa hafilihanisha. Kaze fête zala mahadja, mahadja, mahadja na hudja. Ni wazi valimu. 2019, sija, 2020, 2020, wazi valimu. Sha mimi ngami na msiba na msikitifu mkuu. Ya husu ye fête. Peuple ya Komori, ntsi souverain, ni undru uhuru. Watimia, kamili, sha ngami na msiba. Hata ntsudjuwa pvanu Mungu wa Komori warende Mungu nongoni hama aswi nyingine la afanya, hana wa Azali hadjoka utosiwa, hadjoka utose drapeau 2021. Pvanu izo la kalkula zimwano waredjeo misirini. Baini saba gano kwa hamada zinu, waredjeo misirini, waombe Mwenyezi Mungu. Wahofu ndiyo kaya, ze ndrongo Azali yamfanya na mkuu mfata ukonda na leo. Ndrongo ikao, kasa pro djiri, harumwa ntsi. Wakati la besha ya hiti, na Mussolini na waona wakadjalishia. Kama waona furaha, mi ntsina furaha. Wakati djuwa kwa ntsi ndo na uhuru wa timi. Ndo ntsi ikao djikimu. Ikao ndo mfuna na woyi, kutoka 2021, kutoka utosiwa. Bali ya, ndo ntsi. Ndo pvanu entsi ya honda, ntsi shahula, ntsi madji, ntsi matoka, ntsi ya ngiyo. Anga mwalo na furaha, wanu kwadjo, mbaye mwa mdjini wadjo hafete, mbone za djiri mwa djana. Mboka mwa tawambiha watawa. Ha? Ngapvo wendji wadja wakamtata ya kawa, wadja kulia. Wafete midjini, ono kaya ena préfecture wa mfete, no midjini wa mfete, amwa djana waziya. Tsujo wadjoka hunu, kala duna kwa masabi ya modera, reme ya wori, rifurahi. Abo, rala wa ukoloni. Shaya eza mazinu za 2019 djana leo. Tuwa banda abo kaya, yu harumwa, yaani harumwa sikitifu zero. Ha? Sha pvanu mtsudjo, ebala wala wandru wakahula wandru omba ze dua. Baritsona, eniya, hena, osoni mwa Mwenyezi Mungu, nikaze kibala, kapkomori omba dua otso na mara adu. Ha? Lona maha miraru ya kamili ya ndrongo ombi. Ha? Ngapvo ndrongo yo, karistahafiru. Haura redjeyo ha Mungu ratubia. Ngari tole nuhusinu. Marahaba mendji, ngamfikiri ukaya le swala laho le boshe lifika tsena ndani litimizi, ngamdjo litimiza ukaya, o warizaya, wado kaya ne kibala, wawesa waroha. Donc nde mana koze fatiha ne zeni kazitsu waswili pvanu, parce que ni adjaba ngwandzo zirani mwananyi. Zeni mndru ngena roho mbirani mwananyi, nde mana ze kibala tso udja sawa sawa. So msafunda kula uwoze, ndo nda zila kuzo. Abu ngiya pvo mtsengule mbona ma Abdou Hamada, yani jimlisize e fête nationale inu, e namna kula dhimwirenge shehe, unu ndani, ne namna kula dhimwirenge shehe, o, pvondze, e diaspora, nanu wananyasi walo masiwani, neze ntsana ntsa mbali na mbali za ulemengu ni pvanu Komori yaliyo, yadjihundrao, udjanda ilo namna djo djumwe fête inu kozi mwana Abdou Hamada. Mwana ambassadeur ndo kaya ye fête nationale ngamwene ko ye daraja inu basi. Ndo ukaya mwaha djana, ridjuha sontsi pia, rika Genève, rika henda rafete, pvo rafanya maha 45 ya uhuria, raroha harimwa urumwa ne mzungu. Unu mwaha, ngaridjo ka rifete tsena maha 46, ritso urumwa ne mzungu. Sha ifeti inu ya 2021, inu ngedjo ka uka feti, sha ngiyo na msiba oharimwa ze roho zaho wanadamu. Hauka 1975 riroho harimwa ukolo wahe mzungu. 2016, rinika mkomori raka ufikiri ola mkomori hama ndasi, yentsi yatru yayendese, baada yapvo 2016, 2017, 2018, hadja pvenuwa ze surwa za kikolo, eza pewu. Ukaya mzungu wayi pvanu hahana sura pvoko zontsi za pewu, daula ukaya yatsoka na wakati hariswanye pvo lowa wali. Wakati ya ladhimu yarenge ze intérêt zahe ntsi ikao ndo yaliyo, yetso wauwa hazirenge. Basi zo ndzo sura Assoumani Azali, yazipvenuwa randzi 2018. Uka 2017 hapange shungu, sha hondisonesa uka, pvanu mi na ngozi ndzidu hama ndanyi, sha umoni hangu, ye roho yahangu nde roho yahe mnaswara. Hapanga le bi la shonga ilo, hadja landisa ovua, ho mwisoni ha 2017, 2018, 2019, nitsambalia, niroho tse Komori. Donc, iyo nda ila nandzo redjee harimwa ye discours ya mrehemu Ali Swalihi ya ukaya, ye Mfarantsa mwi uyenge Komori, nde Mfarantsa mudu ulo harimwa ye Komori. Ye uwo ndo wa Assoumani Azali. Napvo ngapvo ye fête ya rendo rafanya maha 46, mwana ma ambassadeur, yo ndapvo rakapva haka ritswambwa si wa Komori rilo koloni ya Shifarantsa. Sha wo msiba ndapvo yaka, si wa Komori rilo harimwa uhuria, ibaina yatru ne Mfarantsa, iritso koloni ya Kifarantsa, sha rilo harimwa uka rirengwa otage ni wa Komori hama ndasi, tsi Mkomori mdzima, wa Komori hama ndasi. Donc, apvo ye fête iyo, yo ngiyo na goût ya konode, ani ngiyo na goût ya nyongo, mwana ma ambassadeur. Yo goût ya nyongo. Haindi, Azali hesa hadja andalia, yalalike baadhwi za wandru, wende wafanye fête Moroni, fête ikao ngiyo na uharamu ohahe dju, ndene gouvernement ya doka yapvo. Tsi nde ilo yapvo, kapvatsi gouvernement yapvo. Non. Ze gouvernement zilo légal harimwa ye Komori, vu la constitution comorienne, ngizo pvondze. Ndo wa Komori wadja andalia, wamba wesa wabaye vide juridique, ndo wa Komori wadja andalia wamba ukaya, eka zidja za transition, ngasi prêt ya uzingara transition. Izo ndizo gouvernement ikao ngizo légal harimwa ye Komori apvaha. Wo ndo wandru pvoko hena mahala waliyo, eka wafanye fête nationale, yapvo wafanye fête nationale, ha wakati ikao ngwao ma légitime, wafanye fête nationale. Na mi ngamfanyo appel yahe mikontsi, ye gouvernement ya ziko, hena mahala wadjo fanye fête nationale, eka ndo malahoni hawo, eka nda pvondze, eka wadja pvo ambassade, apvo wafanye fête nationale, hauka ngwao ne légitimité, hauka wafanye déclaration le 25 mai à minuit, wa déclaré uka ngwendo wa libéré Komori. Yeka Mustafa, nimstahiyo haku haku, Dar es Salaam yali. Yeka Mustafa hutsorenge drapeau ya Komori hushila pvondze, hwamba vive les Comores, apvo ye fête nationale ifanyishiha, tsinaro ke clair ndo, hauka ngena uhakikifu, hauka ye Mkomori, ya daili ye Komori, ya daili ya we Komori. Par contre, mwana ma ambassadeur, hena Mkomori udjo djuha ha invitation yanikiwa yo na Assoumani Azali, yadjihundra Place de l'Indépendance Moroni, yende yafanye fête nationale, he appel ya Assoumani Azali, ngena uharamu. Na ngamuamini ha Mnyezi Mungu ka, ye mwanadamu wangu tsorwara wo mndru wa jahannama hata yadja wasuli Place de l'Indépendance. Yarudi yarware wo mndru wa jahannama hata yaredjee dahoni hale. Hahindi, eyahuze mvinyo, ne yanwe mvinyo, ele dhambi ngilo dzima. Le dhambi ngilo dzima, mwana ma ambassadeur. Eyafanye zina, ne yapange mndru yende yafanye zina, le dhambi ngilo dzima. Basi hena mndru udjo enda yemiliya Azali, yatose drapeau ya Komori, ikao katsi raisi wahe Komori randzi le 25 mai. Udjo enda yahime yapvo, yaone jeshi le tosa mndru ikao haka raisi, sha katsi raisi nge terroriste. Uwo mndru ikao nge harimwa dhambi ndziro, hoka uwo adui wahe Komori. Mwana ma ambassadeur. Apvo nge izo ndjo ufanye, appel ndjo hifanya pvanu. Izo ndjo hambia wa Komori. Donc hena mndru natsoba ko mdjini hawo, yatsendo harimwa ye capitale yahe région yahahe. Mfano wa mtru amba wa Dimani, beka tsumbwa Dimani kamana ukabaya. Tsuvumbwa bavu nyiro djini. Nyi wa Dimani, pvatsike udjo roha yase mtsangadjuo harimwa ye préfecture ya Dimani, mtsangadjuo ya Dimani, yende yafanye fête nationale, maadamu rirengo uhuria, ibaina yatru ne Mfarantsa. Na mtsoba ko midjini hanyu. Apvo ngamwambo wa Idjikundzi, wa Ntsorani, wa Maweni, wa Mbude, wa Sidjuyu, wa Madjoma, hata he midji ya Dimani yontsi pia, hata nyi wa Mtsangadju, na mtsoba ko midjini hanyu, hena mndru yatowe drapeau, yahimbe bo bangwe nilo mdjini hawo, ya fête yahe zile djimbo la twaifa, yaoneseza hoka yarirengo uhuru ya wahatru, rangu le 6 juillet 75, lelo ngandro rafanye maha 46, harimwa uhuru ya ibaina yahatru ne Mfarantsa. Hauka nyenu udjo tsaha se Moroni. No ngamdjulwao nyontsi pia uka kamtsu soutenir sirikali iyo. Basi ngaridjo uredjezwa apinda, hau riredjezwa irewe, hau rido bala shahula refanya lake, wala fungwa le prison, retsaha rimonike mba indru waye. Hahindi, Azali hata crise ya shahula ho masiwani. Azali hata crise ya mwelewano. Azali hata crise ya kipolitiki. Azali hata ya ulitiba, harimwa masiwa. Yapvo hautsaha ba eze ndrongoo izo zontsi pia pia, wandru wanu ngwanengao, na wolwaya, ye ngwaulwao warende. Apvo nge yo nde stratégie ya ipanga, yo nde mana pvoko unu mwaha, hamba ngudjo lalika wandru. Apvo ye maministri wala wontsi pia, ne madirecteurs généraux wala, wontsi pia, ze famille zao nde zidjo kaulalikwa, wadje wafanye fête. Apvo eni mndru yatsorosho harimwa ye famille, udjone ha Moroni, no ngudjulo ukaye kado ka Moroni, ngudjo enda pinda uhawo, hau ngudjo ka irewe, hau ngudjo ka magobani. Yo nde stratégie Azali yaye hantsi en place, oharimwa le 6 juillet, lo ushao. Amgabo wa Komoro. Izo nimwambiaoni, ndo ukaya, na mbakwa midjini hanyu, na mbakwa mirani hanyu, na mbakwa malahoni hanyu, mfanye ye fête yinu ya ukao, unu ndo usiku, rarenga uhuru wahatru, ibaina yahatru, no ukolo rakaya, oharimwa Mfarantsa. Yeka ngamwono ukaya, hazela namna ikao apvaha mndru katsoshinda yaula kilo ya nkuhu yahala. Katsoshinda yahula madjimbi mararu yahala. Katsoshinda yaparisa gramme 100 za panganyile. Yapveha nemba mhogo igo bwahe yahala. Ngamwonao uka ye masulaha ye ukana mongizo dje, no hufese kurubia, ngamfikiri ukaya uhuria wahanyu, shwabaha shahanyu, haki yahanyu, mdjihundre Moroni nyontsi pia, mwende mwafanye fête nationale. Uhuria wahanyu mdjihundre harimwa ze capitale zeze bavu zahanyu, mfanye fête nationale. Sha lelo, mtsiremwa mdanguha, pvakaka pvaremwa wasaba wahao yadanguha. Lelo ye jeshi Mdimani udjo rema mwana Mdimani, ye jeshi uwo wandru huze no wadjuse djanaza, au wadjuse le sherewe, sha ritsi djuse djanaza, wao wandru huze wali ze rali zizi randaro wadingo ulimwa. Yo appel nifanyao, oharimwa wa Komoro. Eka ngaridjuso djanaza he mwanamshe wahangu. Rite undani, rose, radzihe, basi apvo e militaire uwo nge bidi pvaho pvo watoto wa Djikundzi, e militaire uwo ze djanaza zidjuhe mbili Djikundzi ya Dimani. Hoka pvo hambwa yadjo yarwe hitswa, basi esa yarwa hitswa, na ralwa hitswa, ba iyo nde Kur'ani, nde yambe yapvwa hitswa, esha hena shipulwa, yatowa dzitso, ila heli tsolwa. Na pvo ndo pvanu Azali yandzo wasulishe Komoro. Ende mana nimwambiane za hokaya. Mwebakisho midjini, yapvo e jeshi, Mwidjikundzi kana ureme mwana Mwidjikundzi, ufanye fête. Hoka pvo pvanu wesa weshiya, tsizamba, ukaya hewe, yaremwa mbili, hapvendze, apvo ngapvo djuwa remwa mbili Djikundzi, apvo hapvendze. Na remwa ndzima, pvahareme ndzima. Apvo nge he Komori kamili. Haina mahala riliyo. Na ridjandaliye ya ufanye fête yinu, hapvo ralawa oharimwa wo ukolo, harimwa wo utwana, wahe Mfarantsa. Sha na ridjuwe za hoka umoni, ngasina Mfarantsa wa ngozi ndzidu, ikao wo ngurumishiho ye ntsi yahatru ha upeu, ngurumiyo ye ntsi yahatru ha upeu, nguhibiyo ye ntsi yahatru, ngudhulumu ye ntsi yahatru, ngupango namna ya uka wa Komori, wado djiyenga hata iduna idje kure, no kazi, na kukiri he namna iyo. Apvo nge le 6 juillet mwana ambassadeur. Si wa Komori lo hunu harimwa ye Hexagone, la hunu harimwa le vieux continent, hunu harimwa Europe. Hena pvanu riliyo, ngaridjo fanya fête. Si rilo hunu harimwa région parisienne ngasi wa ambassade. Ngasi wa ambassade le 6. Reka riruhusiwa ne daula ya Farantsa. Reka karidja ruhusiwa ne daula ya Farantsa, ngasi wa ambassade, mwana ambassadeur. Hauka pvala juzi rendapvo ndami nawe, karidja ruhusiwa. E mapolisi wa pvanu, watriya bunduki randzo harimwa zinyama za mibata, harimwa ntsi mwezi letu. Karidja kana haja nao karika udahoni hatru. Yapvo le 6 juillet, tonton Mbaye Swali. Reka ye préfecture ya Farantsa irinika ruhusa rende yapvo rafanye fête nationale. Ika kwadja rinika ruhusa, si ngaridjo ka wa ambassade. Hauka wo ndo usiku raroho harimwa utwana wahao. Sha pvo rehe yao yapvo, apvo rehe yao yapvo, ngedjo humkinishiha, ambeseye, ye fête iyo rudi rifanye ha namna nyindrwadjina, riwonese namna ikao, nge Komori yahatru, yi, yarengwa otage. Ambeseye le 7, le 8, au le 9, au le 10, au le 11, ngedjo mkinishiha rikentsi pvadzima tsena, ikari hundru ruhusa, riwonese namna ikao ne ntsi yahatru yarengwa otage. Ambeseye ngaridjo pvale pva ula kikomori, ngaridjo honese ula usauvage, ulo no wandru warenge ntsi yahatru otage, sha wo usiku mdrwadjina. Sha le 6, yo nde mfumontsi, ngamfikiri. De mémoire, nde mfumontsi. Nde mfumontsi. Ngaridjo ka wa ambassadeur, wana ambassadeur, ngaridjo pva nkanzu, ngaridjo wadzadze ngwadjo pva ze sare ndzo subaiya, ngapvo wadjo pva zikoi za kibin Saidi, ili ronese utamaduni wahatru, ngapvo haina namna yontsi pia, ngaridjo ka wa ambassade, ulera unese mzungu kaya, urirenge maha djana naya, ngasina maha 46, ngasi uhuria hosoni mwaho. Sha ngapvo ridjo zamba tsena, ze ntsu izo, ndo ukaya, ye ntsi yahatru ngiyo irengwa otage, ngaridjo andaliyao, ridje ritowe harumwa wo utwana, ikao irengwa ni Mkomori hama ndasi, sha ye uriyenga, ye uyenga ye ntsi, sha nde makati yadjao. Apvo nge hena pvanu liyo sontsi pia mwana ambassadeur, le 6 juillet, ngaridjo ratimizi maha 46 ya uhuria, ye baina hatru no ukolo wa kifarantsa, apvo nge bidi riremele bora ilo, ngoritowa harumwa ukolo wa kifarantsa, rudi ndo djandaliye namna ridjo ka utowa wandru warirenga otage wa Komori, hama ndasi, watsimba ukufuru ho masiwani, sha izo ndrongoo ikao, insha Allahu, Mnyezi Mungu ngudjo rinka kabuli ho kangari wambao, hena mndru yengwe Komori, Mnyezi Mungu ambeshe na zila, hena mndru mwadui ye Komori, Mnyezi Mungu ambisize nyumba yahahe ya akhira, Mnyezi Mungu yamlekeze plasi mbi yapvo, oharumwa darkil asfali minan nari, raye, remshe, rowana, rowadjuhu, rezitsana, rezilembwe, hena mndru yengwe Komori, Mnyezi Mungu amwehentsize she tranda sha pewu, miongoni mwa ezi tranda za pewu, zilo harumwa darkil asfali minan nari, naomba Mnyezi Mungu, ye Komori iroho harumwa tabu ikao nge enshiyo, naomba Mnyezi Mungu, ye feti djo kaudunga inu, ike feti ya wa Komori wontsi pia, wadjo hibitsa pvadzima, ha amani, ha furaha, ha urema matari ya ukaya, ye Komori alhamdulillahi, iroho harumwa e taabu ikao, ikao yenshi, oharumwa prise d'otage ya Assoumani Azali, nele tengo lahahe, ngarishukuriyao mwananyasi ambassadeur. Marahaba mendji raha nitsukulilia. D'accord. Ndimwone swala ilo, ilo, ilo. Tseluangalia tsidjihundru kaya ngasina gouvernement mbili zilo à l'extérieur mwe Komori. Oui. Ridjihundru ye putschiste, mfwakuwa yezi ye Komori. Ngudjo paro wa Komori, owahahe, yadja mbele batani, yadingo ulamba sans projet. Watsina projet. Ridjihundru harimwa Afrique de l'Est. Tsena gouvernement ilo Tanzania. Yapvo ngapvo Kenya, yapvo ngapvo Soudan, yapvo ngapvo Uganda, leze ntsi majirani zila, owa Komori, idjo lazimu wadjitsanganye Dar es Salaam, wahutubilwa ne raisi Mkomori, udjihundro e capitale ya Tanzania. Sur l'Europe, ngapvo, ngasina gouvernement ilo pvanu. Ilo na président Mahazi. Ketsi aghlabu, au ketsi faswaha, au mtsodzo wa muziso kaya. Ewa Komori, kwatsu mlinda. Wodja l'ambassade osikiyo, yadja rongoza wa Komori, djapvo ye putschiste yadjo korongoza wa Komori ula. Djapvo Mustafa kaulazimu yarongoze wa Komori walo Tanzania. Djapvo ko ikaulazimu mwananyasi Ziko yarongoze e diaspora hunu Paris, yadje sur place, yadje yarongoze wa Komori yatowe hutuba yahe, au ngono djele swala ilo. Suala djema halisi. Kwa mfutuo wa zontsi pvanu mgena djabu harimwa le suala ilo, sha madamu hatrende huni weshi yalo, ngamdango ye shabaha shinu, nlonese he namna ikao ngamliono. Ngamtrende nambe za hukaya huvumbwa gouvernement mbili yao. Zo sabuzi. Sha hena Mkomori ikao haishiya ye déclaration ya Ziko le 25 mai à 23h59. Haishiya ye déclaration ya Mustafa Said Cheikh le 29, ngamfikiri pvala djau. Basi, nde le 30. Le 30 mai. Hena mndru haishiya ze discours izo zo mbili, basi hafanya zisabu. Hadjuzisa. Yeze déclaration mbili zila ngazambiyao wa Komori ndrongoo hindri. Basi mimi, Abdou Ahamada, tselewa ukaya, il a déclaration de guerre pour libérer le peuple comorien pris en otage par un homme et sa bande. Oui, il a déclaration de guerre yaho wananyasi wanu wo waili, ya uonesa wa Komori ukaya, ngaridjandaliya urende harimwa guerre contre ye bwana woyi yarenge ntsi yahatru en otage, hauka haka raisi, sha à partir ya heze lera zinu, katsi raisi, naye hamba ngofo wo sha katsuru ha Beit Salam. Montsi, mwishe déclaration ya président Ziko, président de la libération, haonesa ukaya, mimi, ngamzingaro ze institution légalement, haubaya indru shambwa vide juridique, hauka randzi le 25 mai linu à minuit Azali katsi président. Yapvo ngamrenge dhwamana iyo. Yeka ngamdjoka upvulwa she hitswa, yeka ngamdjoka ufumwa, yeka ngamdjoka utrinwa sumu, sha ngamrenge dhwamana iyo, ok, kandjerenga, apvo maudu pvo tasi Azali yedjuha, ngudjuha adji déclarer président par intérim. La nde maana yamba uka ngambaye vide juridique. Apvo ha déclarer guerre contre ye régime yaka yapvo, madamu hakodjoka yo régime illégal. Pvahe mwananya Mustafa, zuki wahe Mustafa Said Cheikh. Hamba mwanama Yusuf Said Mahazi, kutswendo nkodoni ho ndawe wawedje. Hazamba ndo, ngamzeshelo tsidunge discours yahe tsielewa ndro. Ntsurenga ye namna ikao ndo yandziha. Ngamrengo ye faida ya roho harumwa ye discours. Haonesa uka kutswendo nkodoni ho wawedje. Wewe hudéclaré uka ngwendo wa libérer Komori. Basi pvahe hambeza hukaya mimi ngamdjidéclaré président de transition en exil. Ça veut dire Mustafa ha confirmé uka ngapvo Wakomori wendji watolwa ntsi na Assoumani Azali. Pvahe Mustafa kandza oneseza hukaya, madama ngawe pvondze, ngodjandaliye wende wa libérer, pvanga wandru wakayi ho tsena, watolwa ntsi, wandru wao pvao, ngwadjwandaliya, mdje mdungane, ndo nkodoni ho. Donc, owandru wao waili ngam amini. Ngam amini uka ngwadjo urongoa wa le 6 juillet. Quelles que soient les circonstances, ngwadjo urongoa. Tsidji ngwadjo urongoa harumwa place, tsidji ngwadjo urongoa harumwa média, tsidji ngwa, ntsushinda nazi na identifier, sha ngam amini uka wanadamu wao waili. He namna nawesha warongoa harumwa ze média. He namna nidjo ye engagement yahao, he na mdzima. Ne namna ikao he na mdzima. Hayivu, hayivu ye roho yahahe, hezu la we Komori, ngwadjo urongoa le 6 juillet. Sha ntsina hwamba uka ngwadjo urongoa harumwa média fulani, hau ngwadjo urongoa harumwa espace fulani, ha wakati ikao hena président ya déclaré guerre contre ye prise d'otage ilo Komori, yapvo hadjandaliya, ne gouvernement yapvo, ngedja ngiyo na porte-parole wahayo, wao ndo wenyi utowa ze informations izo, ze ntsihu zidjao, na ngamfikiri Wakomori ngwadjo uzidjuwa. Sha mba pveni nambiya Wakomori pvanu apvaha pvanu se suala. Ngwadjo urongoa, quoi qu'il arrive, baada yaka watsofa lelo. Hau watsofa le kati mbasi, hau watsofa le sisi botasi. Sha eka ngwaona mwa hata le sisi mwanama ambassadeur, ngam amini uka Raziko, ra Mustafa, ngwadjo urongoa. Le sisi. Ahindi, wesa warenge responsabilité. Warudi wangaje Wakomori, warudi wenika Wakomori twamaa, warudi wesheleza Wakomori ukaya, pvanu eka kapvatsi mdjomba, basi pvo uka mbaye, hau pvakaya mwana, hau pvakaya mbaba, sha daho loka litsoka bahi, nele daho la Komori, ngilo na mbaba, ngilo na mdzadze, ngilo na mdjomba, ngilo na mwana mdahoni. Hauka ngapvo wana wahe Komori walo na 25 ans, ngapvo wa 29 ans, ngapvo wa 54 ans, ngapvo wa 72 ans. Ngwadjailiya, ye Komori, ikaudja ifanyiliwa tabwihithi ya uka, ye Komori pvanu kayina udjo udanguha, uka ngiyo na wandru waduhazi wayesheleyao, ngiyo na mashababi wayesheleyao, yawe ka hunu angaliya, ye maha ilo na Ziko, ye maha ilo na Mustafa, ngapvo différence d'âge. No wamba ngwendo harumwa ye combat iyo. Tsi bahi, hena mndru nge upande. Yapvo Ziko ye maha ilo niyo ngiyo maha itsengela we mashababi. Wawaniya wentsi. Ye maha ilo na Mustafa. Mustafa ngena maha yaho wandru waduhazi wafikirila wentsi. Donc yapvo, yonesa uka le daho la Mkomori, isa ngilo pandwa mwana. Uka le daho lilo na shababi, na mndru mduhazi, yapvo lipange hando. Yende maneno hamba ukaya. Wandru wanu wa waili, à mes yeux, wadjandaliya, watowe msomo wahe Komori ya maudu. Na ngwadjo urongoa, nizo djo hambia Wakomori. Hena Mkomori mwanama ambassadeur, tsena ngamzambo. Ba ngapvo Wakomori warenga ze déclaration zinu zo mbili, wesa wa déclaré mabaya. Ngotwesha mndru he mihula, mi ngamsoutenir Mustafa, Ziko pvala ngolandro endza ndrabo, wala wedzi, wala toto watiti, wala tsandro walo na akili, wala wasoutenir Azali. Huisha mndru haro hahula, wandru wasoutenir Mustafa, wala wandru wakao, wala makorompi, wala wandru wambo ndrabo, wala tsi wandru waaminifu, wala wandru djau. Hewe, hewe, nyandu mwambweza nunga izo za janibu zo mbili. Yapvo mi na Abdou Ahmad ngapvo mkalifiyeni ukaya, nyi nde wanadamu ikao ngamsaidiyao Azali yake djuma urenge Komori otage. Na mbazize hanyo za hanyu, ba kamtsusaidiye Komori. Kamtsusaidiye Komori. Na mdjuwe za hukaya, Mustafa Said Cheikh, he maha ilo niyo, yarenge risque ya udéclarer président de transition, ulo en Afrique, apvo pvanu pvoko eka Azali hanika mndru 10 dollars, hadjo mwasasi. Ziko yarenge risque ya déclarer président de la libération Farantsa, hunu mahala ikao, le tengo la Azali ilo, ngwaona bazi zao hunu, wadodjo ulipva mndru, yanike moto mwarabu, 500 euros, ça suffit, Ziko éliminéwa. Tsi ndami, tswaminu ka hadjo mtsaha, ye mi ndo mi mna mbamba, yatsahe Ziko, yafanye déclaration pvandru mwa, yampweshe hitswa. Donc, no warenge responsabilité iyo, wafanye déclaration. Apvo ngamwandzo nifanye appel yaho wandru wontsi piya mwanama ambassadeur. Waeleweza hukaya, wala wangaje wa uhayati wahao. Wala wangaje maesha yahawo, harimwa zi déclaration zila, na mziye dingoni. Hena mndru yakubali ukawo ye mndru woyi hadailiye Komori, na mwimiliye, tsena mwimiliye hausa buzi. Yatsende hamrenge hamrumiya, haka ajala hahe. Lelo nyi wandru we mwamiliya ziko, hama ndami, mi ngami ne défense ne sécurité intérieure. Ngam amini uka tsidungana na hausa buzi, ili ritowe ye prise d'otage ilo Komori. Yapvo ngamwandzo nambiye uwanahama. Waimiliya Mustafa, ma intellectuels, ma diplômés, oharimwa ze domaines zontsi piya. Attention! Mustafa na protégewa. Mustafa atsambwa ndrabo. Mustafa atsirengwa arendwa shambo. Henda asiswe isonkoni. Ba ngarirambulanao sontsi piya. Na nyi wananyasi ikao rimiliye gouvernement ziko. Yapvo le suala ndilo wilo wilo. Ngandzo rike clair. Hauka eka Mustafa hawaswili, ngaridjo enda Komori sontsi piya. Eka ziko hawaswili, ngaridjo enda Komori sontsi piya. Kombwe eka ziko horema Mustafa tsorema. Riyeko ndo tsorema mbeye, wandru warambiyo. Hodjunda Moroni sontsi piya, rirécupérer ntsi yahatru, rehe ntsi mshindzi wa nyumeni, wandru worutsahawo. Apvo ngamwandzo nambe watukufu wawo. Hele suala wanu zisalo. Ya uka ngwadjo urongowa. Sha watukufu mwemiliya ze janibu izo, na mdjuwe za hoka apvo nyinyi, nganyina ma chef de guerre, apvo ngebidiyo pvanyu mke ma militaire de combat, ngebidiyo mke wanadamu, mbwa zitswa malaho, wo pvalo mbaba mdahoni, nda wanu wa déclarer ze ndrongoo zinu, rihimiliye ye mbwana iyo, hoko mwisoni, o mwisoni mwana ma ambassadeur. Eka riwaswili ridéloger ye dictature, tsi nde dictature, ye prise d'otage. Eka ritowe ye preneur d'otage woyi. Ndene le tengo la heri warapvo ndze, kapvana ukamba président wayi. Non. Ngaridjo ukana président mdzima ya zingare transition. Yapvo ra Mustafa, ra ziko, ngwadjo uka condamné ya uka ntsi ndawo na Mwinyi Baraka, wakentsi ndawo na Mamadou, wakentsi ndawo na Ahmed Hassan Al Barwani, wakentsi ndawo na président Sambi pvo ngwadjo muhifadhwi, wakentsi ndawo na gouverneur Salami, ndawo na wananya wontsi piya, wa décider pvadzima, ye utrendo fulani, ngwao condamné. Ka wa Komori wambe katrende bo ziko, be she nge mwanashe watru, ngudjo ka obligé atrende, rahandza rakadjandza ngudjo trende. Ikawa Mkomori wamba Mustafa ngo trende, ngwadjo hwangaliya. Ngo Mustafa ngo trende, ye ngamdjo hundunga dingoni, ngwadjo mdunga dingoni. Yapvo rahandza rakadjandza ngudjo trende. Sha kaona ukama président wayi. Apvo nge ngamwandzo nambe wandru ikao ngwazunguliao na mitihani, ngwazunguliao na ze telefoni, ngwazunguliao na ze critique, ngwadjo harimwa ze manifestation watra mitihani. Niwambiye za hukaya. Attention, attention, parce que apvo ngamwandzo mnirehe pvala rukiyo na ndzori rohe, na mziye dingohi. Le sujet linu hopvira, lipvire ndro, le sujet linu hopvira, rihundre shabaha, sha uzingare mndru arenge ntsi yatru otage, rimdjaze mikabaya, djaho hantsi instance ndjema, djo ushinda rirécupérer wana hatru, walo na tala walo hu, walo harimwa justice, walo harimwa ze préfecture, walo harimwa ze business, ze banki, ze djau ne djau, waredjeo masiwani, wamde Komori, hama nde namna zintsi zilo djina zidjihundrao, hoka entsi yatru yo ntiti sabuzi, sha ngiyo na madini ikao yadjo tosha, eka ngapvo wandru waadilifu, ngapvo wandru wema, ngapvo wandru walo na irumbi, ngapvo wandru walo na imani, ngapvo wandru wakubaliano ka si wandru lala ntsi ndzima, hena mndru ngena daraja msomo yahahe, ngapvo ngena daraja ho mtsango wahahe, ya ibali yadje nike ntsi yahatru mwana ma ambassadeur, yo nde message nakandza nipvehe, ilo ndo djabu naliona masulaha, udjumwa le suala la waluzisa, lo wa Komori wake hashiri, yo kaka wana ukahidza, utsoka ushontsi. Nudi nipveshe wanama ye message iyo, na mfikiri omnyo hala wali wontsi piya, waishiya na ngwadjo hirenga, inshallah. Marahaba mendji, nyi wananyasi mwadja pvanu mwaka urangaliya, yanu ridjihundru Porto Mayo, hauka pvanu ele 6, ngaridjo djihundra hunu ambassade de Comores, halafu mdo renge ligne 2, mdo renge ligne 1, nuso pvontsi Porto Mayo, haza hendji ya enda l'ambassade. Même pas 10 minutes, mndru ngwaswili l'ambassade. Maudu, ngaridjo ka Porte Dauphine, yo nde ligne 2. Yo nde ligne 2, yo tsena dakika 5, ndo ngudjo ka pvo ambassade, ngapvo émission yahatru ya maudu, na mritsashiye, oharimwa terminus ya Porte Dauphine, harimwa ligne 2. Apvo ngapvo na mwabone page yanyu inu, ba kena ula wahamba, tsikana mada mbili, tsikana mada ndraru, zipviri, handani nde manifestation, ya pvili, nde namna Azali yaliyo, ya pvili nde fête nationale. Apva mwendo harimwa ya raru, ndjo ukaza kifu, pvanu ndingo iba zelera na nikwazihisa. Mwanama Mbae Swalihi, taratibu hindrini, na iswara hindrini, ya lazimu ema opposants wadjitsanganye pvadzima. No riroho harumwa ze misère rilo nazo zi. Assalamu alaikum watukufu mridungao. mataswara ya lazimu yafanyihe ne ma opposants, ibidi e muhimu watsanganyihe pvadzima. Watsanganyihe pvadzima, ba peleo lo kalidjukana unyongo dzima, mndru yafanye hazi yandzo yafanye. Sha peleo lo kana nyongo ya timizi 20, nyongo 30, honda 100. Neka hwendo andza uvundze le peleo ilo, una ushindi. Neka le peleo ngilo na nyongo 3 au 10, wodjo vundza haraka. Apvo nge yo expression ili wamba no wandru wa hazi, apvo nge narirenge yo rirumie, ka narike pvadzima riwane mbwana. Halafu eni usiku ridjo waswili ne mbwana inu rihundru. Isa iyo eni mndru aredjei ile djamvi lahahe la siasa. Yende yafanye ze taratibu, hata yavotewa ikawa Wakomori wa wele yale sheleyo no ka ngarandzo rivote. Sha apvasa wakati ulo nuwo, ngariwanao, nele djamvi lilo ne Komori, na wandru waka warenge ntsi iyo, apvasa le 26 mai, wedadi yahawo yahisa, yabidi uke warandzisha, wa force wendao. Donc, haini mndru, ma opposants, nafungesha na mbuna nonono, ya double ze efforts. Baye mndru woyi, hawadharau wo haswa. Parce que pvanu sisi société civile, pvanu si wandru pvoko si karidjulihana. Sha, utso révolte, utsoka pvapvira mseto wa vote hali iyo. Mndru yasubuti yambe ukaya sirikali karisera yegwa ndzima. Non, ya umadharau quand même. Apvo mpaka nirume maha 30. Ha? Sivotwa 2016 hata 2021, sha ngamwandzo nende 2030. Non, tsi djao. Apvo nge Wakomori, mengoni mwasi, ndo pvanu ri ambao ze habari zinu, karidjadjiliwa nzo ndrongoo izo. Apvo nge ridjo tafadhwali ma opposants. Ro walo Komori, ro walo Farantsa, wasane hata pvahundre mwishiliano, nde hali inu rilo pvanu. Pvanu rilo pvanu ngasi wandru wane pvanu. Haini mndru ngena parti politique yahahe. Haini mndru ngena uhuria wahahe. Kaya mimi ntsina parti politique. Sha ngariwanao e principe yo ndzima. Ngamkubali Mustafa Abdulhamid ankubali Ziko, Said Yusuf ankubali Ziko, mathalani, ambassadeur ngena wahahe wa dahani, tuziwaripara. Donc, apvo nge haini mndru ngena le fungu lahahe, sha ye mbwana yo ndzima. Mndru yatsitse mwananya djido, ba ngaridjo hondana Place de l'Indépendance sontsi pia, mndru yabale drapeau. Yadje, yaonese, ukaya tsasi ngwaswili. Apvo nge haini pvahanu pvalo Mkomori, reka wa siasa, reka société civile, reka association, nge lazimu yatowe upanga, riwane ne mbwana yo. Halafu eka riwana nayo, pvanu tsi hali yapvo e semaine idjao Azali wo haroha, apvo esa iyo Wakomori watso kantsi, no wandru wa siasa, kantsi ndasi. Sisi, ngamdjo uri wono pareni redenge madjifiri, ngamdjo pvira mwandzani. Sha kapvatsi tabu, Mnyezi Mungu nde uri wono sisi. Riwanao e mbwana inu, Mnyezi Mungu ngudjo rihena mo hata riwaswili ne mbwana inu, ranyi wa siasa, rasi ritso wa siasa, ngaridjo waswili, insha Allahu Taala, kapvatsi udjo latsa pvahindru, kapvatsi udjo latsa shombo, wananyasi wafungwa, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya wafungulwa, rifete ye libération yahe ntsi yahatru, insha Allahu Taala. Apvo nge ngarimwambiaoni, haini pvahanu mlio, ze appel zontsi pia, pvandjiye mbapvi za miharabati, zozo ndo djiri, ha? Abdulhamid hanomewa ni Ziko. Apvo pvaho, o fulani, unomewa ni Mustafa. Donc, yo tsi problème. Ngarimlindaoni. Ngarimlindaoni Place de l'Indépendance. Ha? Ene mndru yadje yambe tsami. Msafara ula mwanruma. Tsasi wakapva no mruma. Sikiri kapvo Mustafa apvo djende. Sikiri kapvo Ziko apvo djende. Na, pvanu ri mrumuni. Nyi ndo wasubuti. Nyi ndo mwa oze. Mwadjuhana kabula, mwa déclaré mbwana inu. Mimi tsika harumwa uvura trongo, ndja e dati yo ndjakana huishi na yeshelea. nyi nde mwareshelezao, nde mwareshelezao, na mshukuru pvatsu bari ya kulia, ngasi ndingoni mwanyu, nane kanga pvona ya raru tsena na idje, nana ya tsanu na idje. Kutsi problème, na tsena na mfahamu ze critiques zipvehwa, wayi wa kwanza ushiliana pvapvo na ndraru, ngaridjo kana kume. No idjo ka ukoza ya koze, sha ze kume izo ngaziwanao na mndru mdzima, ulo na furaha nasi, uka ngena jeshi, ngena ze mali zahatru, nguziniko wandru, ngena ze ndrongoo pia nguzirumio, ne ze bunduki, ye majeshi, hawarenge ngayo na wankodeni, sisi, ngasina udzima wa Mnyezi Mungu, waridunga, ne malaika hahe, wallahi ngarudjo waswili, na haini mndru ulo pvahanu na djuso upanga wahahe, yadje riwane, mimi ngam ndingoni mwahe, ngamdjo hamba, apvo ngami mnafiki, ba ngamko hunu, tsika hunu, no, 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 tsi nde hada hangu, sha mimi, haini djo djuha, eka wewe fulani utsodjuha mau, ngamtsodjo hamba, apvo yenda, ba ntsi ya ndiyo. Mustafa, hafanya ndro, wadjidéclaré, Ziko, hafanya ndro, wadjidéclaré. Eni djo kaudja tsena, nadje, entsi yangu yo libre. Entsi yangu yo libre, apvo nge nyinyi wandru wa siasa, na mke radhi, mke pvadzima, haini ulo yena Ziko, na kena ye hakweli, haini ulo yena Mustafa, na kanya ye hakweli. Mama Abdou Ahamada, wa yena Ziko, ke déterminé, usubuti yadje affiché, eni ulo yena Mustafa, na subuti yadje affiché, yatsipvandaye, baze etiketi, zikazwa udingoni, kutsi uono ka pvanu kaziwao sha ngo wendo sha ngayo ne hao. Apvo nge na mke radhi, ni wandru wa siasa haini shamvi, idjidéterminé, kapvatsi udjo yenga mndru, ye ukaya ngena déclaration, yadjidéclaré ukaya yende djo ka ushinda hatu Azali. Bismillah. Apvo mndru ngwe siratal mustaqim, Mnyezi Mungu ngudjo mwaswilishani, ndasi nanyi, nane usiku mdjo waswili mripara, ngasi yapvo, ngaridjo urema kotsi, kuu ndo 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 ndo, apvo nge, karisina zindji za umwambiani, tsotsi ndo ka, narike pvadzima riwane, haswa, usiku iyo, ambassade, nge lazimu rike yapvo, rifete, nge lazimu, eni ulo pvondze, pvapvo ze vidéoconférence, nge lazimu, mdjiye, ni mndru yadjidéclaré, yaferesheye mwananya, etswaidi, haini mndru ye pvehe mwono aido handuze, randzi, ngehendo hasaya, apvo nge wandru wadjo enda harumwa ze activités za ntsabuho, apvo nge, yende hadi, apvo nge le 6 juillet, haini mndru ngehe mwono aidi, ngadjo hushikiye ma président wanu waili, nane wandru wadjina, wadjoka kwatsi, harumwa ze janibu zo mbili, sha ngwaona déclaration wadjo kafanya, ngwa uhuru wazifanye, na ngadjo weshikiya, apvo nge yapvo, odo wasiwa na kandza ni mnikeni, ni wandru wano bwana inu, rilo République, no walo ze APD pia, zilo Marseille, Nice, Monaco, na Sénégal, na haini pvahanu pvalo APD, ngarimbushiriyao ne kheri, Mnyezi Mungu adjaaliye amnikeni ze nvuu, msidécouragé, na rihime, mbaye bwana ngiyo karibu finaliser, emndru woyi, eza, handiso djirambuwa, na ino wandru wahahe, apvo nge, ngamredjeyi uka ritsikiri, ramba rende harumwa la tabu ra hadisi sine mndru woyi, na ke bapvuni, wa Komori wa tsanganyiwa hadisi, minhum Sambi, na Salami, na Abdallah Agwa, no wandru na Sabukia, na Yusuf Said, no wandru pia walo, na wandru walo pvondze wananyasi wa siasa, ze Ashimedi, ze, no wananya wa ruswa ze mbio, meso wa daani, wontsi pia, na mtsanganyihe pvadzima, ze forces zahanyu, ziwanene mwana yinu, haini mndru yahime yafanye conférence yahahe, yalaane sirikali yinu, ba iyo nde djo wasilisha pvahanu, ritsodjo rondola ha mdzima mdzima, radjilwa prison. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanama Said Yusuf, swala djali nungu djo kolamba djo katukaya heki Ngazidja, ne heli raleleshe, minhu ndo mdjini Mbeni, ukaya, ikao na mdji, izo mbili au ngizo ndraru. Pvala, wola utsoka mdzima wende waunguwa. Sha waunguwa ha ndrongoo. Sha kwadjo unguwa ha mwamwi. Neka waunguwa. Haina mndru abale matari yahahe, wasi kwandro watsanganyihao. Apvo si udjoka ulo mani wa umila na ntsi, wa utsongeza ye omdji, au ze ndrongoo wazikabili zila, zifu ze projet walo nayo. Taratibu hindrini, ngodjo kandza wonese, e ma opposant, e namna wadjimanao inu, ne heli wa umani uliyo, namnadje wadjoshinda wadjitsanganye pvadzima, wake mbaba mdzima, wake mdzadze mdzima, no riwise jahazi inu, mfula mbe rikentsi rimkelezi ya mungamba. Fikiri ndini kudjuka mbaba. Ndjana ngo za kina mdji au za kibababa. Ya, hakika ya, uleto ngwende ule dafa na msihiri, ule ngwende ule dafa na dikoni. Donc, sha, ze mbio zontsi. Sha ni tsora moni ndiyo, ne makoza wanu. Kaya wana tsi ndrongo ndzima, na tofuzu. Mana tukaya, ni mo mdjini. Mana tukaya, ni wahele bavu. Mana tukaya, ni waheshesi. Sha kaya, leo, omvuzu hatru, katsanyo kaya, wende yastahiki. Hawende yalazimu. Abo wandzo na wasa zirengelea. Shezi za rikwense pvanu, rangu inu maha miraru ya kamili, hwenda, problème nda yenu. Kaya, na wasa sisi kartsi riliyo. Kawo djoke tatu ya tu, sike tu, kayo de bomu ya onde dja uno, usafu. Eni djuo, eni yastahiki. Eni za rikwense pvanu. Eni za rikotoka ya, oyi, boha atu. Oyi, ila daho dzima. Weri la mdra mdzima, weri la djau, abo ngadjo enda hule, enda djo. Na wote atiba hule zilo masiwani. Elo masiwani, ne kurukuru lo hula wahe, ma opposition walo hula, ule taratibu walo niyo. Kaya, ndoyi, hau ndoyi, hau ndoyi. Ye kaya, hulu rifanya congrès yaliyo ila. Rika rubuza zisizo zazo. Ndrongo rafanya zontsi pia, kana ndo, kana djo honda pvanu. Kota ritopu zipau. Sha idja, twarula kana jahazi. Natukana komanda, na huza we balia. Abo ndo wanzu ndaho. Isala warifanya kaya leo ngatsawo icha watome na a. Wala kaja stahiki. Wala mu mdjini fulani, wala mu mdjau. Donc, okuziba wo, wona ukiri, bayi musa muono e taratibu iliyo. E bale mana ndo matwendi, na ba, ndo matwendi. Ko wasuku hawo ndanyi. Tawo yo, wanga mtu mapesa ndi miyaho yi. Ina usuku République. Mdjau ze taratibu za tema na mtoto yi tare le, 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 le. Kabla tunda pani nule zalwa ni mwe mara mara na towa zali. Ukakolo na fikira, usuku te towe yabo. Ka taratibu za kiazali. Ngeli wakarumu karona mwa mate mroyi, wala mwa mafanya jana mabisa jana wala jana. Unjua mzifanya rizini wako. Chaka tukondo, bende de afanya. Au rifanya riposte. Ko, kuto gora de azali, de ahe haruma direct ahe, ambe kama jam, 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 jam. Ayi, dari kera azi. Koto ali, mbe swali babu, kama zori sele, ma, ndani na mamta wao. Lo mfubi. Baba za ndrongo za sabuzi, rehentsi na hurusa. Wale wona maudu, kazi zihisa, ya dungwa ni yarifiwa. Kema wara, kanele batani nini, abo hatu walo Komori. Ukaya, kwa mna samade watu na parti madjana manadaru heya, yabo yo, patikana na hu. Ni kweli woto kami mumdeni. Sha mtaparo ngodjuwe twabiya hangu. Ngo djaparo kami djaparo nuka mndru ma ya lazimu kaya ya dikawe mo ya, mo mdjini au mo djau. Sha mi woni masulaha he ya fai. Esho leo, katsimuliwa ukaya. Esho leo katsimuliwa ukaya. Kata mwazo djana ni mwandzani otoraka mashuhuli. Ngono, halafu yanambia ukaya, katoswami. Au ni la Azali. Au tamo kaya, ange kaya. Uzo kashukwa zo kaurogoro wone ala kalmauti. Ka, leo, bado ta usiku uwo. Taka ujua. Ngono. Hawa Azali ka mwema. Hawa Azali ye mwema. Shabo bani shetwani. Shaye kwa ndzima ila. Ngono, inishangaza. Kwa ndzima ila, inishangaza. Na hii, naboneka mbono ngoza sabuzi, mwandzo inu mda mwa mtsenga. Mwandzo mdje mvune hinu. Ulwani wana. Ngono, ulwani wadjuhu. Na mwahentsi na huza, udjo udunge mwahentsi sharia. Shao msopolo unu, shiwasaya, na milo djabwa gane dinu mshabu. Shao tsikana pvanu mliyo, karina hudja. Marahaba mendji, kairi, baba numba djanazi udjiwona zini. Pvanu ndja paro rongowa. Leo mwandzo narongowe mbapvi niwonese izo mimi nifikiriyo, Odjumwa zimbwana rilo nizo, ya usema leader politique wanu. Marahaba. Marahaba mendji wananyasi watukufu wa diaspora ya Baraka, wananyasi ma leader politique wahe ntsi inu, ni wananyasi machapa kalamu, karino paro dharau za ilimu zahanyu, karino paro ziriwara hata, azo mtsistehi ndo. Sha pvatsu heli ristehi ze kalamu zahanyu na mristehi pvatsu. Apvo nge apvo, tsishanga mbapvi djana, ukaya i parti Rifai Comores. Riko fanya meeting ya hatru. Djaona leader mdzima politique yadja yapvo. Yatsodja ya ishiya randzi, kwadja mbaho, dja poser question. Apvo nge apvo, ngazi le twarao ngilo nyi ndziro, usoni mwangu. Epvanu, mimi ze mbwana nifikiri odjumwa ze mbwana nyi ni mlo nizo zinu. Ye bazi nda pvanu. Kutsokaya Azali, ola katsudjitaru, ola gouverneur, waile si wala Ngazidja, wahemba si wa Komori, ola gouverneur. Sha ye président ulo Komori, yo nde Quai d'Orsay. Wo ministre des Affaires étrangères. Wo nde président ulo masiwani. Nyontsi pia, paro Quai d'Orsay, haina mdzima ndanyi. Haina mdzima ndanyi paro Quai d'Orsay, ambilwa kapange gouvernement horione, kako djungwa ndu yao. Nyontsi pia mparo Quai d'Orsay, haina mdzima ndanyi gouvernement yahahe. Wakati no kayanga bo mwananya yazidjo. Itsongeza, haina mndru pvala ngena twamaya ya ukaya, pvala, après Azali, ndaye, kamdjitrompe. Raha kamtsudjuwa siasa Mfarantsa. Raha kamtsudjuwa siasa Mfarantsa. Yende kamtsa musali. Na mtema tsomo ntsi mwangaliye. Ukaya le shiri dhuru pvala. L'indépendance ila unilatérale. Lande shiri bunga pvala. Nde haka mtungu Azali ambilwa yende atowe drapeau, yende ashanje drapeau Nations Unies. Ila punition, punition wao. Mharahelewa. Harudi hadja mdzini sana pvaha, mnyontsi pia mwende, haina mndru ahentsi gouvernement, amtsindjiyani, amhuluka wandru tsi ndanyi, kamna udjuwa urumantsi, yo nde mana zala lo pvala. Ze ndrongoo zala rendao, c'est la France, Quai d'Orsay ndo mwamba wefanya. Kwadja mwamba ya doro wahitsi. Kwadja mwamba do funga wanu. Ndo kwadja zamba. Sha haina ndrongoo zidjiri masiwani. Ola ngukidewa ne Quai d'Orsay. Namna mwe ndo. Apvo nge apvo opvanu wasi wana pvaha. Ngasi harumwa phase ya mwiso. Ngamwishiyao, au ngamonao, gouvernement mbili zilo harumwa ulemengu. Nezo gouvernement zilio contre yahe régime iliyo. Ye ulo handani, udje hontsi ukaya, ye pvahe udjumwe ntsale komu. Nge shauri. Ndo hesa mwono kaya ndroyi, akantsi mwono. Apvo ye shauri ilo yapvo, namrambuwe politique ya Mfarantsa. Uka nyontsi pia hamdzini sani dja pungula saya. Yo saya ilo msirini, yo ndo zungulia. Tso nda hune, nda hune, nda hune. Ende heli mlio pungula saya. Farantsa hamdzini sani. Itsongeza, eka rionana, harumwa ze table ronde rikao kantsi, au harumwa ze salle rikao kantsi, ngari hadiso politique, kapvatsi mdzima ndanyi aparo towa shilo, ezilo rohoni yahahe, yambiye mwananya, au haina mndru pvala ngena espoir ukaya, mi nde djonikiwa. Yo ndiyo Mfarantsa ya mdzini saoni mtsohelewa. Azali ndi apvo ngwendeleo yamnike le gashi lahe, yamnike zindru ngaza ndzao, e Mfarantsa hakandza arinike punition, hazinisa Azali, enda hatowe signature aux Nations Unies ya Maore, uka Maore, ila département, ola zeri nde isinye, zenu ngozo tsi pia, ila punition tsi ngonikiwa. Zenu ngwazala rendao, ila punition Mfarantsa rinikao, sha ula tsi Azali mwili. Ola tsi Azali mwili. Ola nde Mfarantsa. Mharaha ile politique ya Shifarantsa. Ika ngamwandzo riwanene zenu ngoizi. Narinoze Mfarantsa pva. Neze promesses za ndambo akauri nikazo. Narikubaliane. Haina mndru atowe le djafu la umola hahe. Haina parti, haina mndru atowe programme yahahe. Rikentsi table ndzima. Rikentsi rilole. Epvanu ndrandisanda. Enga redonda. Hauka ridjo shinda ridjo une pvanu pvopvira, ngezi la asizi za kweli. Sha baada asizi za ndrabo, hata ridjo kahasula asizi za sabuzi, esa rilo nyo inu, na mdjo tena nyama ndzima. Haina mndru ahamise parti hahe, haina mndru ahamise ze ndrongoo zahe zontsi pia. Pvapvo kartu hadisa pouvoir, sha ngari bora hata Azali halawe randzi. Yendo za pouvoir. Apvo ngapvo tsidjo mutajiani. Ni wanama. Tsidjo mutajiani. Ni wanama. Ma politiciens. Mwamba wanyi ndo, wanyi ndo, kaza la roha. Hena mndru mtodjo ni kafu. Mi ngamdjo he. Wana tabangu. Ndodjo nda président. Ndodjo. Nende président. Eka ndo to kanti ndo signé. Ne bahizo gari nenda ne kanti ne rama iyo. Ndodjo. Kapvatsi ndodjo, kapvatsi ya todjo fanya président. Tsidjo fanya. Ntsoka président wa ndugu zangu. Ntsoka président hangu. Ntsoka président wa kina mdji. Ntsoka président wa mdji. Kentsi na ushende na rumainji. Izo tsi ndrabo. Izo tsi ndrabo. Ngamdjo shinda kaye, eka mpasa de signature. Ngamdjo dja ndo signé. Apvo ngapvo tsikandza nimwambe nuka. Nari hamisi. Yese sa Mfarantsa woyi. No uhadazi wahahe. Baba no Mfarantsa woyi. Wende yarilela. Karina djo henda kaye. Lazima rikenda sinaye. Sha nari djo hele djo ko kanda sinaye. E mahadisi yatru nda sinaye hale. Nari hamisi. Rize mahadisi ya nyumeni. None pvanu ripvire. Yaritole Azali woyi. Mana kati mdru mtomela kati Azali. Uka Mfarantsa. Nde ulo ne hifadhi yatru yo ndani. Apvo ine djo kandza fanye ma manœuvre mwali yapvo ya mzinga na tindini, Farantsa ngudjidjo. Ngudjo mzia. Neka mwishaka Azali asipvo ntsi, apvo Mfarantsa kubala asipvo ntsi. Kapvatsi mndru djo pvira mutru tindani. Ndalo si yandziya ndjo ma, yandziye pvala, pvatsi ne Mfarantsa. Ye diplomatie ya hatru, ya international, Mfarantsa yo nde udirige. Apvo nge apvo Mfarantsa risasanya, karina udjo, karina udjo ka, kaye, sha lazima rikene mahadisi ya nyumeni, yatru nda sinaye, oka pvanu les Zambie, la indépendance ila, elo kalisamihilwa. Ye pvo warenge she isiwa sha Maore shinu, ye pvanu si karisamihilwa, sha karitsukono mwambuda, ye pvanu si wananyasi. Ma leader politique, mwandzo mdje mrume maudu après Azali, kamtsushinde mwadji kuma mwa maruha. Apvanu hena mndru kutsandza sefe. Apvanu hena mndru kutsandza sefe, ka tsi paro ka ancien ministre, tsi paro ka ancien directeur, tsi paro ka ancien ambassadeur. Yo nde sefe mwitsahao, sha tsi sefe ya ulekeze maesha ya Komoro. Sefe ya ulekeze maesha ya Komoro, nde lycée ika ngedjisao, ika msomo ulekeziwa. Ye sefe riyandzao, ndeze lopitali, ika zilekeziwa. Ye sefe riyandzao, ndeze route, ika mndru kundo pare hapviri, ika mndru kundo pare hapviri. Ye sefe riyandzao, mbayi rwahula. Ye sefe riyandzao, maendeleo mtsayala, mema, sha tsi sefe za ukari tsi paro ka ancien ministre, na makaravati, na maendeleo. Hata mimi, wana miyami ngamina karavati. Ngamina karavati. Sha keno tsuku djo kapvo mi ministre, keno tsuku djo kapvo mi directeur, keno tsuku djo kapvo mi ngamdjo paro ka président, bari tsitra karavati. Kane karavati, kono haina mndru piya tsudjo tra karavati. Hata mwana hatru, hata wana rawaza, eka ngandro harumwa ye fête nationale, si wotra karavati. Eka ngwandro walo zimta zahao, tsiza mndru mshangu kabula, nonga mna lole, ne mwana we saza, mndru mtra karavati. Karavati, ila tsi diplôme. Karavati ila tsi diplôme, wananyasi ma leader politique. Na mdje, mtsanganye no ndanyi ne, ndanyi wanyi. Mjere. Mjere. Nyi wandru mwarume ntsi ila. Mwatsongeza rawa sur la République, ndanyi wanyi. Nyi wandru mwatsongeza rawa sur la République, ndanyi wanyi, mwatsoimila Mustafa. Nyi wandru mwatsongeza rilo République, rilo Genève, ndanyi wanyi, mwatsoimiliya Mustafa. Nyi nde mwatsoimiliya Azali djana, mwadi mwendje mwemiliya Mustafa leo. Pvanu Mustafa ye tsi mwi. Mustafa waye ye tsi mwi. Mustafa ye mwema, hama mhogo mwema. She mana lo na shaka, ndanyi mwambahara, uka nyi nde mwatsongeza rawa sur la République. Apvo nge ka kweli, mwandzi kovono maza sabu ya Mustafa. Nguna mnike nushini. Mwende mwaritola Azali. Sha na mdje mtsanganyihe ne gouvernement ya Ziko, mtsanganyihe pvadzima neze parti politique, watsaha mwaze gouvernement mbili zinu, mtsanganyihe pvadzima ne société civile, rihundre shauri ripvire, ye gouvernement ya Azali, ye putschiste ya Azali, ilawe mana mana katsina gouvernement. Inde pvanu ngona kandzani kwa pvini pvanu kwa Komoro, ya ukaya, ye sara wasili no apvaha, nge lazimu rihundre ndziya ripvire, ridjitsanganye pvadzima, ye namna ridjo hadisi, ne mahadisi ngadjo hadisa pvanu. Na ridiwaze ze tabiri ze Farantsa kauri nongoneya, harumwa ze téléphone. Na ridiwaze ze tabiri Farantsa kauri parele ya tokendo. Na rangaliye, we Mshangama, we mna Uhoma, we mwana Fatima, we mwana Halima, ndo raka ntsini rongoza nao, ine mna ye mwana nyekwe liha, ndapvo ndo ndapvo ndipve. Pvatsina namna iyo, assalamu alaikum, pvatsi kifukanu, baba ndo ndi, kadoro baru mze plateau zinu, sha pvanu leo koti lwa hilani, nirume babu, apvo nge apvo, yo nde shauri yangu mi nadjo proposer, ine mna mwandzo kutengenya pvatsi, marahaba mendji, asante, shukran. Samba zembali. Namnisamihi, baba nu tsi ndo babu hahale. Pvanu tsi ndo babu hahale, ukaya randzi 2016, mi nandisa ze live zinu, nakaonesa wa Komori, mreko fanya live. Sha ntsodja tsi mruze live zinu, haina mndru arenga live, utsopvaza marahoni, utsofanya politiki da wandru, na urenga mafoto ya wandru, waze nguo, waze misaunu, ila tsi politiki. E politiki ndo wandze wambe kweli. Mi pvanu kaza lani parisa, non, pvanu kana mnifunga bari habari dje, ngami harimwa réseaux sociaux, non. Pvanu kaza lani parisa, au kati mparisa. Pvanu Azali ngudjo niparisa, haizo nimonesao nize twabia lo nizo. Bahi, yami ndjaparo mde. Ndjaparo mde. Apvo nge apvo, apvo tsandedje ile swala lahangu, ritimize ile swala bana ze dakika zihisa, amredje mwanama, Abdou Hamada, yanidjimlisize, namnadje, ye ma opposants, wadjo ushinda, wadjitsanganye pvadzima, no rihundre pvanu ripvire, ba pvanu, wa Komori walo ndani, no walo pvondze wazingamanyiha, feri kadhalika pvapvo walo ndani, pvatso shaula shiliyo, tsi ngano, tsi sukari, tsi shingo, na pvo ngasina bari ya ufanya shingo, rihundre pvanu ripvire, na Azali katsina ndrongo ya rendo, katsina ndrongo ya rendo harumwa entsi yahatru, ba hata ishingo, ngarishi komando pvondze na pvo ngasina bari. Na djana raka koloni, shidofanyiwa ba ngwa kuuni, ni mbaba tsuo Moroni, adofanya ishingo isho, apva ngari komando shingo, ishingo shisa. Namnadje mwanama Abdou Hamada, udjo shinda unidjimlisize, e ma leader politique wanu, namnadje wadjo shinda wadjitsanganye pvadzima, ritowe Azali woyi. Hakika, thème inu wanama mwairenga na ndzoma ndo nihula, kamdja ipvapvua. Kamdja ipvapvua, nanyi kamdja deya mndru itsoka uyontsi, kamdja tsimbuliya mndru itsoka uyontsi. She hakika mweshelezeza wananyasi ma politiciens, izo ikao ndo wadjuwao, waziminyao hena wakati. Ngamdjo redjei dingoni mbapvi na mboka, ila ndele 6 janvier 2021, ili ka Azali haroha. Kadjakiri djao. Ba ile 7 janvier, catastrophe, izo zontsi pia rizienshi. Riziwona. Hauka le 6 janvier, yo nde mana nesheleza wo, mana husa suala ketsina mana ndo ado bwana. Yenge le 6 janvier wananyasi ma politiciens, walo Farantsa hunu, walo partout dans le monde, no wananyasi ma politiciens walo Komori, wakubaliana, hau pvadzima ne société civile, ridjusa ye, yenda ha madjiri reme Azali le 6 janvier Azali hadjoroha. Sha walekeza ukaya ze parti politique pia, CNT wala, ze ye Union de l'opposition, ye Front commun, ze parti politique za shangira yapvo, walekeza uka pvale ka rifanya opération le 6, rifanya soulèvement le 6 janvier, pardon, rifanya soulèvement Azali haroha, pvale diaspora ngwadjo warume. Wala Mbaye Swalihi ngondo yake président, wala ambassadeur ngondo yake premier ministre haringe redjei iyo, wala Said Youssouf ngondo yake ministre de l'intérieur, uwade wondje uharimwa wananyasi mazikoto ma politiciens, watsamba ze mbali. Le 3, le 4, le 5, le 6, he Mbangwa. Sha Mnyezi Mungu akawonesa mwanama ambassadeur. Wamba pvanu eka le 7 riwaswili, yapvo ngaridjo redjei zila place zahatru, rireme Komori ndaha madji tsena. Eza djiri hindri. Wende warenge mna mwana hatru, mwana mshe hatru. Zainu. Wamkaze paa, harengwa pvo wa aéroport ya Hahaya. Wakaza Yusufu Saidi, iba matso pvala, harengwa henda haliwa magobani, apvange magobani tsena. Ye erreur ye ma politiciens wefanya wakati waka urenga ye mwananyasi Ahmed Wadani. Wamvurize hosoni mwe majeshi wakati wadoka nujufu mwahoka majeshi wesani sobona. Basi wamvuriza waheshe, ye mndru yaone hayapvo, ye uparo razida, waheshe, Wadani harendwa erewe, havundzwa le gunguno, havundzwa ye ntsuli, havundzwa wo mhono. Apvange handicapé. Mhono, o mhono wahe, e namna uliyo, kapvatsi Mkomori utsuona e situation ile no mhono wa Wadani. Kapvatsi Mkomori utsuona e namna Wadani yaliyo kangwe. Izo ndapvo wananya wa mbadi nge ntsuyi, yadjundra waheshe. Juzi Yusuf Said hadjundru waheshe ya l'aéroport. Moroni he Mbambwa. Hahaya he Mbambwa. Pvanu Mbwani he Mbambwa. Hata ridjeri waswiliye baina ya Mde na hula hulo ze kamilite zila. Ise pvatsu ndi hamna ipvenyanga. Sha wontsi pia wandja mo ndani wabaya. Yusuf Said hadjundru pvondze waheshe. Apvange ho kutsodjuswa ye wambwa ne récidiviste wa Assoumani Azali. Yapvo ngamwandzo niwambiye wananyasi wao. Walo hunu apvaha. Ma politiciens. Ni aminio kama udu wadju kama ministre, ika rishindi ritowe ye, ridjo hitowa. Ye ma preneur d'otage wanu. Ni aminio ka ngo uwo kama président. No wananyasi walo Komori. Ni aminio ka ngo uwo kama président Mau. Ni aminio ka ngo uwo kama ministre Mau. Waziye mbapvi, ye mna ibwata walo naye. Mimi sabuzi, ngam harimwa diaspora comorienne en France. Sha ngamwaniye Komori yahatru ya Mau. Ngam harimwa diaspora. Sha ngamfikiri Komori ya Mau. Na mi ntsina da contre Mamadou. Ntsina da contre Docteur Karihila. Ntsina da contre Sambi. Rien. Wandru wontsi pia, wao ndo wana maho ka ngasi harimwa djahazi ndzima, ne djahazi yo ngetsingo uvurizwa, hindrini, ngetsingo uvurizwa bombi, hena wakati, na Asumani no wandru wahahe. Ntsina mushkila, ntsina uyenzi wahangu ndami nawe, bo Tosha. Ntsina umani wangu ndami nawe, bo Larifu. Izo ndrabo. Edjo hambiyazo. Koya djo hamba zikwangu Mustafa. Ntsina umani wangu ndami nanyi. Hauka ze famiyi zahanyu zilo Komori, ngazitsingo utabiha dje famiyi yahangu ilo Komori. Tsidjo uyanga dje mwana matosha. Juzi. Juzi tosha, mdzadze hatru hafariki. Kudjadjuwa wenda Komori. Yapvo pvangu, ngamina mdjomba hangu nge mwade nge yapvo. Ntsudjuwa hwenda Komori, nende namrenge nambeho lopitali, mwana matosha. Maître Larifou, c'est la même chose. Ubuleke ha Farantsa ngawe hama ndami. Yapvo tsidjo uyanga dje. Mamadou, ngawe ndani haho Ikoni hubalilwa yapvo. Nele jeshi, linu rambao nda wanu ma preneurs d'otages. Wanu ma voyous, waimiswa na Azali. Wabaliliya ngawe Ikoni ngawe yapvo. Sambi tsidjo uyenga dje. Na pvo ngawe amba sedja uvwa dju. Ubalilwa ngawe yapvo, hata eka ngawe ndo mshanani, subhanallah. Ngo dungwa ne wadjuhu wahaho una mabunduki. Wadja wahimila wahone pvo ndo ze haja zahaho. Yapvo tsidjo uyenga dje na pvo Sambi tsifungi hahunu. Juzi mwono katsele pvo ambassade hatru ni ndadai. Ze ndrongo ikao ngazidjiriwo ha masiwani. Pvadja majeshi 79. Wabala magari 17 wadja yapvo. Wadja wanihimila na mabunduki, na grenadi, na tsidjindini, ndami na Said Youssouf na ambassadeur. Na mwangalie situation, tsidjo myangalie dje, wanangu. Emana rawaswili pvanu, efoti ngiyo nasi, sontsi pia. Ntsamba ndanyi wanyishe, she efoti ngiyo nasi, sontsi pia. Opvanu ka mdécouvre erreur, upande wahanyu niyambao nde le 6 janvier. Mana hindri ni mwaka uziyo wandru, nitselera ra manifeste Moroni, le 6. No wandru wakati ya. Mana hindri ni le 7. Mwamba ngare ndo rafanye, rarudi rasa Moroni waka Ngazidja. Si raka hunu Farantsa ratswenda muhazini rabakisha, raka en garde. Ekedja yo kalelo, zeno situation nde sorende ha ndibwavu. Raka tayari yo ranga zamvi yo ridje. Mana hindri ni mwatsuroha, wa Mamadou. Mana hindri ni Docteur Karihila, watsusa, watsushila pvondze. Eza uziya hindri ni bo docteur, bo Sambi. Watsushila pvondze, hata hanyu ntsi pia. Eza mziyani hindri. Oke kalelo hafanya gozi sha mvulu. Ndjodjo ushila mbeza uka pvanu apvaha uko mwatwaro le tsoba hingena mnifume. Ndjodjo uroha. Sha ngamfikiri ukaya mwoneza ukaya. Ebaba nunga mwendo na uwe. Haunulwaya. Pvahe Nurdin Mbaye. Na Mohamed El Arifou. Na Abdou Ahamada, na Shafiu, na Jimmy, na Docteur Zile, wadja pvanu warenge yezi. Baada apvo rerenga apvo rotsoka ukantsi sina nyi. Rerenga rotso mbe hali mo lapitali nyi mlo iho. Yeka mrenge ngaridjo udjuwa ridje vacances, oka ngarona apvasa. Eka ngapvo mashulo midjini, na ngamtsingo ukawa nyishe. Pvatsu rikantsi hunu, rido kumbara pvo ronao, mswarifuo, ridjo djibwa ridje ndo kantsi pvadzima nda sina nyi, redziho wafu wahatru. Refanya ze mashuhuli pvadzima, ridjo djibwa ritsodo djo djeze vacances. Ne mana ritsodja vacances tsukaze na wile kazitsi. Ngapvo wanadamu wesa walekezo kahena sababu djo dja mndru fulani pvanu, na ritsomulila hahaya. Izo sa zitulilia. Na rikaza ze nyigumba zinu ba ngwadjo, ba ngwadjo harimwa wafanya mashuhuli. Ngwadjo wono wadjomba hawo walo wawade. Ngwadjo wono wadzadze hawo walo wawade. Na ritsomba hunu ngiho demokrasi. Hapvo wele wao kangarele wao ye fasiri ya demokrasi, demokrasi yo mndru katsofungwa bure, yo mndru katsoulwa bure, yo mndru ulizo harongwa, ngarele wao kaiho kauntsi demokrasi, iho ngiho demokrasha. Iyo ne demokrashaka. Mtsotimizi. Demokrashaka ndelo Komori, sha tsi demokrasi, demokrashaka. Ya ilo yapvo, ye hatsu ana Asumani wonele djamvu la mapirati wahahe. Apvo nge watukufu. Mana nakafanya ze détails zinu zontsi pia. Ndoko pvanda waswili pvanu mwana ma ambassadeur. Ngebidi wanu wamiliana zisabu ze uka zisa zidja matsoni dja djandze. Ambassadeur, zidja matsoni dja djandze. Owanama wao, ngaridjihundra ori tsambalia. Mwanama Hassan Hamadi kana udjo henda Komoro. Ali Muhadji nge Dar es Salaam kana udjo henda Komoro. Tosha nge pvanu. Abdou Hamada nge pvanu. Mohamed El Arif nge pvanu. Omar Mirali nge pvanu. Nourdine Mbe nge pvanu. Bwana Hadji nge pvanu. Rifunge ha pvanu pia. Mohamed Barouani, l'orateur yahe Appel de Paris, rifunge hasi pvanu. Zile nge Marseille yapvo ndene le tengwe pia, wontsi pia, pia, pia. Eze swabahu, wontsi pia. Ribloke hasi pvanu. Karina djuwa hwenda. Hoka ka mdzima hatsone hasiso mndru, hatsone, yamvyo ye djuha. Basi eruwa, se kamndru hatsone, hali wala, watsi ngopve, ai, ngapvo mndru fulani tso ngudjo. Mndru kana usa pvontsi. Apvo pvatsi tabihe gari loro, ho mdjini djeli ntsahe, yetso djoli lo harimwa yamvyo. Kana ufuma mndru, wotso hula mandru walo kono kono. Donc yapvo, ise itulile uka, rami, ranyi, ngasi wandru wadzima. Apvo nge, wanama waheze parti d'opposition. Wanama wahe société civile. Neke zadjiri, le 7 janvier, wananyasi waka urengwa. Na pvo mwatsa wanaringa wala, ratsudjuwa husa Moroni rafanya manifestation nkunku hama nilo wadzadze watru waka ubihwa. Ramzingara, hau pvo randisa ntsi hata mifumo, zikaza pvala. Hoka wo wazidjuwa. Wo wazidjuwa. Hoka le 7 zafanyisha wadjo ka pvala le 3, le 2, le 1er, hata djora le 7, le 8. Wadjo ka wandru wanesa djandaliya wadje waredjeze zikabaya. Ila nde maana zile zadjiri le 7. Apvo nge, yari mwambili hapvendze. Apvo nge ngamwambe neza hukaya. Wanama wahe opposition. Dhwamana wahe Front Commun. Dhwamana wahe Union de l'Opposition. Mwinyi Baraka ulo dhwamana he CNT. Wallahi l'adhwim. Ngamrengo miadi hosoni mwa Mnyezi Mungu ka wana ridjo uzaya. Eka evereshi ya mwiso inu rirate. Basi hena mdzima ndanyi ngudjo zidjuwa hoka ngaridjo hantsi hari hantsi zo wana hatru. Nano wadjuhu watru ngaridjo hantsi hari we hantsize. Iwambiye za hoka randza riwane. Mndru udjo udéplacer. Sha uwadjomba hanyu no wabaya hanyu no wababa hanyu fulani na fulani. Watraye embwana inu ntsahi. Weisankini. Apvo ngo pvandra wasuli pvanu ngamwambiyoni, tsika urenga ze idara izo zonda. E Front Commun, Union de l'Opposition, ne CNT, nimwambiye neza haukaya, nyi ndo wenyi hwima mnike Mustafa Said Shehi nvuu. Nyi ndo wenyi hwima mtriye ziko nvuu. Hoko wandru wawo wele usambe za haukaya. Ndawo, hau nde yarenge Komori otage, sha hifo pva régler problème. Yapvo nyi ndo hinu, nyi ndo wenyi husaidiya. Sha namziye, namziye wana ringa mwandiso watria pvo hari pvanu. Henu tsuye mila Mustafa pvo yeye katwa harimwa nkodo. Henu tsuye mila ziko katwa harimwa nkodo. Namziye dingo ibarisa ri mrambuwani. Haukenu djo wasuli yapvo, nyinyi mdjo ka ma directeur, nyinyi mdjo ka ma ministre, ngamdjihadao. Ngamfanyo uka ambassadeur ngudjo ka udja iho, yadja ke directeur de cabinet, yadoli wa 600 euros. Na pvo nge Farantsa ngurengo 1800 euros. Yeka mtsona image mbi, apvo ngamfanyo cinéma. Ngamfanyo ka Mohamed El Arif na Omar Mirali walo hunu mndru arengo 2000 euros za salaire. Ngudjo ka udja Komori yadja zingare ministère. Yadori wa riali 110. Ngamdjitrompeo. Nyi mwazo ya ukaiho. Nge ladhimu mkubali ukasi wanu rimsaidiyaoni. Ngamdjo ka Hassan Hamadi kutsi na wapva haya ubaki Farantsa. Esa huisa ngawe na uzoevu wahe Komori. Maître El Arif ngawe na uzoevu wa ubaki Komori. Tosha ngawe na uzoevu wa hwangana ze texte de loi zidjao ho parlement. Yapvo kutsi na uhayati Farantsa ulio pvanu. Ali Mhadji, c'est la même chose. Hata hadjo ntsi pia, madhwamana wa siasa. Nyinyi wandru ikao, ngamwandzo mdje mpangihe ye maministri wa maudu, ngaridjo uka ngamdjo djibiwe ka nganyo masiwani. Baho wabaze ndzia, nde mazuki watru wanu, nde mabani hatru wanu weze wakantso harimwa ze idara izo, wadje wamiso djizinga bani. Apvo nge mwana ambassadeur huzisa suala. Pvanu mi tsulo passer par quatre chemins. Eka suala lidja mi uli répondre directement. Eka embwana inu ngandzo iwaswili. Ngandzo Wadaani, dhwamana wa parti. Ngandzo Mwinyi Baraka, dhwamana wa parti. Ngandzo Shaheri, dhwamana wa parti. Ngandzo Ahmed Hassan El Barwani, dhwamana wa parti. Ngandzo SMS. Ngandzo Mamadou. Ngandzo Karihila. Wandru wontsi pia, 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 pia. Ze Swamadu wa wontsi pia. Wakubaliana uka ngwauna adversaire mdzima wa wontsi pia. Wa eche. Asumani nele djavi lahahe. Waziye za hoka lelo Mamadou ngwandzo waremana ndena Swamadu. No waziye mbapvi. Mamadou naziye uka nguremano ndena Sambi naziye mbapvi. Baye kaka djaziye wallahi Azali mutsu ndo baki baki. Ola pvaha katsi président Azali. Ola pvaha harenge Komori otage. Ye mana djuka na vu, leze division zili. Apvo nge tsika uprofite shabaha shini mwana ambassadeur. Ni creuser l'abcès, ni couper ye pont yahe le bali, niwambie za hoka il est temps, il est temps. Ndudi nambie wananyasi ikao wadu wa composer gouvernement ya Mustafa. Wakati ya ladhimu riparana, ze gouvernement zinu zo mbili, wakati wisa udja. Nani nudjo parwa narenge telefoni eka haparwa. Nani nudjo andzishiwa na djibu mwananya amwandzishiya. Hauka ngapvo waparao, ngapvo wandzihao, no kwatsudjibulwa, ze telefoni kazitsudjusiwa. Yo alama yo kaya pvo karitsurudi ribwe la ndziya tsena, nuhusu ye bakishe Beit Salam. Ngamfanyo appel yahao, wontsi piya. Ze gouvernement zinu zo mbili, nge bidi nudjo para mwananya arenge telefoni. Ça suffit. Hauka adversaire nge wa shonga, nge wa peu, nge na roho, nguye ngoze famille zatru zontsi piya. Naridziye dingo, wanami pvatsala, waliyo. Hauka ho nkontsi pvadzima. Oharimwa ya déclaré libération. Oharimwa ya déclaré transition. Oharimwa Front Commun wafanya document. Oharimwa Union de l'opposition. Oharimwa CNT waibiwa ze voti za ndrabo za 2019. Wala watsodji pula mbaharo. Wandru wontsi piya nge ladhimu wandru waziyo wanaringa dingo. Na mdje riketsi pvadzima. Ba wallahi na adhimu wana mabasadu. Azali kana roha bala pvatsina kari kubaliana sontsi piya rilibere ntsi rimtowa. Apvo ndo pvandru djo pvira. Kapvatsi porte mbili. Ye porte ngiyo ndzima mwana mabasadu. Ndo ulibere, oka ntsi serengwa otage. Ye ntsi irengwa otage, apvo ini mndru arengwa otage, ye ufanya ndrongo indrini, ye uliberewa. Eka haliberewa, apvo esa yo ndo yarohusha. Apvo ngapvo, wanashe, wanaringa, wana mikimaki, ula urudi ridje rirenge dje Azali ndo mwendze wandru wedji bwana, ça suffit. Ba ngarelewao ye jeu, wananyasi ma politiciens, ngarelewao ye jeu, wananyasi ikao nganyi karibu ne ma politiciens wanu, nganyi na uwongwe mwangu, ngarelewao ye jeu, na mnale shetwani, ba wallahi nyinyi nudjo kahenda Komori pvo hari pvanu, wongu tswendelea dzihwa. Eni wandzo adjende Komori nge ladhimu yaredjei dingoni, nikubaliana ukaya, ze partis politiques, ze mouvements zinu, ze pactes zasinyewa, ze déclarations mbili zafanyiwa, zinu déclarations za udéloger. Ye mndru ikao harenge ntsi yatru otage, yapvo pvatsina yapvo, ngamfikiri ukaya, apvo kari mndru ikao shabaha, yabaki yapvo, na kanda mndru ikao shabaha, naomba Mwenyezi Mungu ke message ya roha pvanu leo, ukawe message fort, message fort ikao uko roha haribwa roho ikao, zitulilia, roho ikao ngizo na msiba, hezi djiroha masiwani, wakao pvehe message wepveshe, e société civile, riziye ze division, ze partis politiques, waziye ze division, hata hezi janibu zontsi piya, ili ritowe ntsi yatru harimwa otage, riredjei harimwa mkontsi mwema, ili ridjo ushinda rirezefia ze famille zahatru, wadjo wasuli harimwa daraja, ya uka harimwa amani, ngamfikiri ukaya, yo nde message, wahutadjia ripveha, na ngari aminiyo ukaya, haina mndru ya dhukurulo harimwa ye sujet ya leo. Ngari aminiyo ukaya, kadja vundzi hamo, na ngudjo djibiwa hoko iyo miongoni mwa ze ndrongo ndjema, nde kamndru hambiyo za hoka mi nde mwananyaho, pvaha kubali uka pvaho, we nde mwanama, ngarishukuriyaho, hata usiku wa maudu tsena, insha Allah. Yo nde mbapvi ikao tsishintsiliriko harimwa le suala, mwanama ambassadeur, ika ngapvo wasa wandzo ya ruya ya tabaruku, le suala uyo ngiyo pvandru wa mwana, ngamdjo ntsizo wasa ya umnongo. Marahaba mendji mwananyasi Abdou Ahamada, hata mdjo ndo rangala pvanu, pvanu ngasi pvanu Porto Mayo, ukaya ye dimanche ngasi République, ye dimanche ngasi République, harimwa manifestation ya djana na 19. Niri mwambiye ukaya ngasi Porto Mayo, au shairisha ye campagne yahe fête nationale yatru ilo unu ambassade, apvo nge pvanu nidjo renge ligne 1, nidjo djo msamo ntsi Porto Mayo, yadje he midu, maudu djumwa ngaridjo kaya Porte de Dauphine, rindjia harimwa zile. Apvo nge apvo, mpaka ndapvaha, amnike mwanama Abdou Ahamad, amnike mwanama Mbaiswali, ba mdisingani mnanu ngandzo mkaze pvanu, na pvo ze dakika zihisa, apvo ngano dakika ndraru kauna mnanu wa batu wandzo mkaze. Ngamdjo hamba, nizahe mobilisation yaho wandru wontsi piya wane washinu. Kaya narihime pvadzima riwane. Shindji tsi shonga. Kari djihundru pvadzima. Ngapvo wendza ze fikira nkali. Ngapvo wandru pvoko wo ufikiri. Ze fikira zo ngomoroha. Sha almuradi, hayini wakati mndru adjo mlala hafikiri, na pare mwananya, eka hatso mhundro metro, yamwambiye izo yafikiriyo uhusu ho shinda riwane bwana inu rito Azali. Sha yatsizigarde mpaka haparisa budu ndo yamnike. Ba ngarizionao, otsopara mndru. Ili yahonese adresse yaho mahala ni ridjoka honda ra wane bwana, akaka upviya. Ziparoka, riparoka na ye manif ya usiku Azali wadja hunu. Rika hwenda tsidjihundru mahalani Paris, ngamlindo le bus lendo mahalani iho, la Champs-Élysées. Donc, tsipara mndru. Halafu mndru, hane hamba apvo tsama mndru, hane hatsi apvo hata mpaka leo ndjamwona. Donc, iyo tsi nde hali yahe mbwana, narike ma solidaire. Nidjo parwa na pveze yadjuse telefoni, ba katsudjuwa pvala parwa ndini. Eka haparwa hamba uka pvanu tsoyi pvanu Amina yinu ngwandzo ishinde. Nadjibu. Ha? Yakena mwananya wa hadisi. Apvo nge, mbwana inu kaitsi ya mdzima, na hakika. Parce que ka hama Abuda Hamada zamba pvanu, karitsudjuwa hwenda Komori, e hali randzao. Apvo wandru wako hwandza wafunge tsumu Komori, watsudjuwa hwenda. Apvo nge, eka ridjuhundru ngasi divisé namna inu, apvo tsidjodjoka hunu hata e 2030 Azali yadjoka hanu. Sinon, ngu obligé yarenge risque, yende yadjihundre hatrilwa shivani, nge magobani. Apvo nge namkeradhi, mkeradhi, wane mbwana inu ha kweli, ha upvadzima, ba kapvatsi ndrongoo yazidi, eka wanu ngwao pvadzima, wandru hula haini ndrongoo wandzao. Kwenge tsika handza nidjadidi mbapvi, izo. Kanyi wandru wa siasa, mtsirenge uka pvo ngamlezi wao, pvanu ngarishelezanao, ze dhwamana. Dhwamana tsi dhwamana. Mimi, ngamdjodjo uka dhwamana, sha harumwa wanama wararu pvanu, rilo pvanu, sha ngapvo wadjodjo uka madhwamana wahe wandru djana, mathalani, ngapvo wa madhwamana wahe ze parti politique, apvo nge lazima urido uishiya, hama juzi wa dani ya ripara, hama wandru wendji wafanyao ze conférence, ha? Conférence zafanyiwa usiku tsa uwo wa, yaka montre, yaka AGK, tsena, donc, mionano ya wandru kwenda uweshiliya. Apvo nge, eka leo mndru katsuishiliana na mwananya ha ndrongoo za divergence. Ashe, mndru naishiliana naye hele tengo. Sha mndru atsirenge rancune, ba iyo tsi ndjema, iyo rancune, iyo Mnyezi Mngu hailaani, ka uwo peu, sha Mnyezi Mngu na eziye mwananya, ka hamono, na mlaude he namna lazimu. Hata wakati udjoka wa voti, mndru yende harumwa ye shikao sha voti shahahe, mndru ngena djambo, twahe. Sha pvasa inu namkeradhi rishiliana, ha? Haswa, we wandru wahe Appel de Paris, namkeradhi, nihundre mkontsi wa mwishiliano, ke nizadjiri, ke zidjiri, apvasa rihundre mbwana inu, ba ngasi karibu no ikanye, rihundre mkayontsi, apvo nge nyi wandru wa siasa, namkeradhi, zo rimwambiani, karina ukosa humparani, remwambani ukaya, Allah, Allah, namke pvadzima. Rawe bo Ziko, rawe bo Mustafa, nge lazimu wo, mhundre shawiri, ba nyinyi, wallahi Mustafa, ngamwelewa ukaya, ho kubaliza habari zinu, yapvo ko, ko amini uka wa Komori wadjoka pvadzima ndro kwao. Sha inge ka hudjo ukaya, wadjo udja watarifiana, wallahi hali mdjuwa kudjadjo udjangaja. Ziko pvaho, utsunguwe ekipu mdjo udjuwa udungana. Nge udjuwa uka kamna udjuwa udungana, kudjadjo udjangaja harumwa mbwana inu, wadjite mndroni. Apvo nge, ngamumshukuriyeni, mwarenge décision, uka ilazimu mdzima ya zambe. Mdjailiwa nyi nde mwazamba, apvo nge apvo ngarimshukuriyawoni, tukandza nendjeze mbapvi iyo, ukaya, narizidi hwandzana, rihime pvadzima hasontsi, inshallah taala. Haya, assalamu alaikum. Marahaba mendji, mwanama Saidi Ngoni, mna ndrongoo zo ndjeza apvo? Swala weli wahamba. Sha ngarandzo nifanye communiqué, nioneswe wana hangu wa Appel de Paris. Ka walo yapvo pia baada wewe, o wanashe wangu. Na unu ndo mwando wahawo. Ukaya hena wandru wa bala ndrabo, wotswe tsaha ndrabo. Aka wandru wana hatru. Wabaya hatru warumwa nayi. Wababa hatru wadja warumwa nayi. Isa karumwa nayi, o wana hatru tsena kadja rumwa nayi tsena. Bahi, enu wambonu ukaya, o docteur Halidi. Ngona lefu laho wana ho kubali ukaya, wende mdru hazi ulo yapvo. O docteur Jimmy, o Mwali Shamfiu, o Mwali Wadani. Ukaya nizirende hao pia shangu ko yapvo. Sha ikadjo mabudjilioni, ikadja hula hapvo yadjo ukaya, e bahari, ketsi ndjema, mdjuhamuo. Pvanu ukaya, pvatsike matswandzi. Ukaya Eka elaja eshaga namna haramu haduza mndru matso matutu. Sa mdjuwa zenda, hau ze kunguli zirumao. Mwono ze dalili. Leo, udjorela nayi hadja hata haswamaha, haswamihilwa. Kanga zende tsena. Sha ze ndrongoo zilo muda. Ye wandru hama nda wanu, wafanya budjilo hala ni Clichy. Ili wadivize. Abudu waina mwanamshe wa salo enda waka watsambaza. Wafanya budjilo hala kadabini barala wa Montreuil. Ikawo hena mbano ngwe kawo zifanyishiha kwa rengo weni kawa nukana mwene mwahambe ili rifedhehilwa. Bona, rengo ndo mwaka uziona zahambwa zatsu. Ndo kantsi pvadzima leo, juzi le mwaka nde budjiliyo la wadahani. Eka bo mdzima yapvo aka karibu rambwa ka kalitsi. Weshiyo, utsika hambilwa ni mndru, ukaya, pvanu mwali budjora dani kalitsi, ni mndru wakaya yapvo. Sha, mbira kaza tebo ni kila ndo atsidje. Wandru wamana, wadja, iyo, kadabini wafanya waunguwa, wabala wanawashe na wana wahenda. Wanawashe wala, wenda wanokala, wanona, ndabo waredjei, wadjiriza dingoni. Baba huwa kaushi. Wadja kaza bari waunguwa, wafanya parti ya hawataka wonoze dalilu. Ikao montsi, wanu haliso ndaona wo. Ndo wanu wahezi. We warenga watamwa ye plateau, ili weshaze mira mwawo. Bala bala matswandziri, matswandziri. Esi wasasi katuka harumwa ndrabo. Ndono djabo regare temba mshago hatru. Hapvo ritsohandza Azali, neka ware daza. Sha undja harumwa budjilo hapvanu mdjo kaya. Karina undja, ramwe dja unda solution ya ndrongoo zinu bo docteur Hali. Bo Barufu, bo Fahari, nyi ndo watoto, nyi mwandao leo. Wanu sisi kalizo bari siri tsabuha. 93 wakati hadjo wali mi ngami candidat au député. Ha? 82, 83, ngami professeur wa service national. Wona, kadeza, mbeza, kadeza mila na tsi, na pvanu ngwe ya bahati na kusheza ho wana. Sha mwa baki danye bismillah hanyu. Ngamwandzo muyole tsisole dzima. Bo Fahari, bo Barufu, bo Lafevu, bo wawo. Eba ne matswandzi yendi. Bana ni wandru wamiliana ukweli, wandru tso shabulana. Wandru wadezana, wandru wafanya kode, wandru wafanya istilahi. Sha, ndrongoo zarendeha muda na muda na muda na muda. Ngapvo wadanganyiwa, watrompewa. Sha ndo ka watrompewa. Sha kwatsudjuwa wafanyedje, baina munde solution. Ukaya, ndrongoo hama nda izo, kana udjo karwa pvanu pvalo ndrabo, no nafiki. Yapvo kandro kamba. Ha, wanikao Azali, sisi, rifuku tsumu mda mahakume no mwedja. Sha, ze ndrongoo zadjiri yentsi, le 24 mars, ndrongoo kaya keri, ho turuku, e hazi ridjo mniko hawe za zatu, mi déjà, ngami à retraite. Fanya 30 ans de service à l'aviation civile. Yapvo nazo ndi bo apvo woni mtsasha na bo Fahari, woni mtsasha na bo Barufu, bo Lafevu. Wamaru yo djadjo wanga le mufidi, sha mi ngami nano bwendi. Wona bahati baka bahari swala ya dhuhuri, ninde mgwadja mbe. Djao. Ha? Halafu yenye, kamkaba, kamledje mwa ratsile ndrabo no mpango leo, ntsondo mdo haridja, leo tsiro hamba, ndo, leo tsiro haola, tsiro haola. Ritamba huma, ritangi, ba, ndo mwando wa hanyu. Ono mwando wa lisana, ngadjo ko mwiso, ngodjo hisana, ihana pvanu. Kamratsi, heni yarenda nayi, hadja tsaswama, katsaswama, haswamihilwa, besho hamba kwana hudja. Sha msa mramuwa, omgala, mramuwa objectif. Ye matswandzi mlo nayo yendi. Ye twa matso mlo nayo yendi. Hauka kamwe na mtsundzu, hemdi buderi ye baga to waswili. Barono wendji rakana sina ono waswili. Nkazo yako. Marahaba mendji, mwisa mwishiya ye barnamaji rakaniyo pvanu, tsikana mada ndraru, hanne. Apvo ngiye pvanu pvaha, lazimu nimwambiye nukaya ngasi porte-maillot, inu nde périph. Inde périph ya intérieur, edjo ko mdjo ambassade, abala ne gari ngudjo renge périph, ya roshe porte-maillot. Eka rosha porte-maillot, apvo tsi ala mtso, mtso ne ndziya, yahe nguno danu, nguno ambassade, au 16e arrondissement. Apvo yapvo, mpaka nda yapvo, ngari mpeshelaoni marahaba mendji mendji, wananyasi, wakati pvanu, mwaratsi ze ndrongoo zahanyu, wakati mwahurangalia, ngari mpeshelaoni marahaba, na humtsahani, mwabone ye page, mwabone ye page inu, mrudi, partager video inu, ba zinu bisi ni ndrupvu zipvehwao, inu, zinu video na mafoto zinu archive, apvo ngiapvo ishatongeze ntsi yatru, tso inu usoni, yoke na archive. Apvo ngiapvo, ngarimtsahao ni samaha, muda ramrengeao ni unu wa pvanu, mtsahani samaha, ya ukaya maudu, sa mada zinu, ngaridjo ka pvadzima tsena, uka maudu djumwa, si uka pvadzima, si uka za kifuri pvumwa i samedi, e dimanche de manifestation ya République, hata mardi, ndera swili unu ambassade des Comores, yahe fête nationale yahatru, apvo ngiapvo mpaka ndapvo, apvo mnikoni ntosa ndjema, na mkontsi mwema, na mfumo mwema, inshallah taala. Apvo ngiapvo, ni mlo masiwani, ngarimwambiaoni nyashindo, kendzindo, haundo, inshallah taala, Mngu ariponesha shandzaya, shahe gouvernement, ya patso gouvernement, sha pvaliyo ubaruzuru, harumwa entsi, Mngu ariponesha shahao, waharaya ulekeza ledima, wahara ulekeza olozi, wahara hata zila za komande wazitsito hudja, bayi wado towa pvapvwa, ukaze mali arize mali ziblokewa, iwo, iyo tsi malezi, iyo tsi deheli ntsi kaulela, ntsi kadolewa meli, kadolewa bato, kadolewa avion, sha yulewa ledima ya litanziani, ilo ndilo Mkomori, au nde haina ntsi, wakao udjifahari hilo, nde ledima lahao. Apvo ngiapvo mpaka ndapvo, ngaridjo wonana wakati wa sa tsena, inshallah taala. Marahaba mendji.